Ich heiße Sie herzlich willkommen zum Podiumabend zum Thema Terror in Europa und Gerechtigkeit für Dr. Abdulrahman Kasımlu. Mein Name ist Rona Etruska Nemani, Mitgründerin vom Verein ASHTI und Vizepräsidentin. Das Podium wird innerhalb einer Stunde geführt und danach bleibt noch Zeit für Fragen. Das Podium wird in deutscher und in kurdischer Sprache geführt. Da nicht alle beide Sprachen können, haben wir Kopfhörer bereitgestellt, damit Sie vom Gespräch nichts verpassen. Wenn Sie Probleme haben mit den Kopfhörern, bitte melden, dann wird die Technik sich darum kümmern. Wir bitten Sie aus Sicherheitsgründen während dem Podium den Saal nicht zu verlassen. Nach dem Podium sind Sie alle herzlichst eingeladen zum Apéro. سڵاتان لەبێ هاونیشتمانانی عزیز زۆر بەخێر بێن بۆم ئێوارەیە پانێلی دەبارەی ترۆری دکتۆر قاسملوویدا و لەبارەی پرسی کورد لە ڕۆژهەڵات و بەگشتی لە کوردستان پێم خۆش بوو سەرەتا ئەوڵ باسی بکەم ئێمە ڕێخای ئاشتیمان بۆ داناوە و ئامانجمان سێ بۆ ڕێکخراوە کە شۆڕشی ژینا سەری هەڵدا دیتمان کە گۆڕانکارێکی زۆر بەسەر ڕۆژهەڵات و دەوروبەر دەبێ و ئێمەش ویستمان بە جوورێکی هاوکاریە و خەڵکە بکەین پرسی کورد و کێشەی کورد بەڕاستی لە ئەوروپا و بەتایبەت لە سویس بگەێنین ئەندام پارلەمەکان و ئەندامی ئەو ڕێکخراوانەی کە بەڕاستی گرنگیان هەیە کە بتوان هاوکاریمان بکەن کاری ئێمە هەم سیاسیە هەم کولتوریە زۆر کەس پرسی چۆن دەتوانن هەمزەمان دوو کار بکەن هەم سیاسی بێ و هەم کوردی بێ هەم کولتوری بێ ئەمەش جوابەکەمان ئەوەیە کە هەم سیاسەتی کورد و کولتوری کورد زۆر پێکتر وەسڵە زمانەکەمان کە داگیر کراوە بۆ خۆی بەشێکی لە کولتور دەبی بە سیاسەتەوە بۆی تێبکۆشین بتوانین بە زمانی کوردی لە وڵاتی خۆمان دەرس بخوێنی و بژین هیوادارم ئێوارەیەکی باش و هەبێ وەک تروسکەش ئاماژەی بۆیدا سەعاتێکی پێدەچێ پانێلەکە و دوایە بڕێک و کات دەبێ بۆ پرسکردن زۆر سپاس. Ich bitte Sie nun mit uns eine Schweigeminute zu halten, um alle Menschen zu ehren, die im Kampf für Freiheit und Demokratie ihr Leben verloren haben. Vielen Dank. Nun zeigen wir Ihnen einen kurzen Film über Dr. Kasımlu. President Rouhani, as you've seen reported in the press, will be visiting Switzerland and Austria as part of their ongoing efforts to work with the Europeans. It is interesting that he will be traveling to Vienna. This month of July is the 29th anniversary that Iranian operatives using diplomatic cover assassinated the head of an Iranian Kurdish dissident group and two others. Abdulrahman Kasımlu was born in 1930 in Urmia to a Kurdish family of landlords during the Shah's reign in Iran. At 18, he went to France to get his bachelor's in economics and sociology. From a young age, Kasımlu showed great courage for his political principles. In Paris, he organized protests and spoke out against the Shah's increasing autocratic behavior. As a result of pressure from the Iranian embassy, Kasımlu was forced to continue his education in Prague. He was a leading Kurdish academic of his time. His PhD dissertation, Kurdistan and the Kurds, was published in 1962 and translated into many languages. It is the primary source of their geography and history. Kasımlu garnered international respect in 1968 as a professor of economics at Charles University in Prague, condemning the Soviet invasion of Czechoslovakia.
Gassemlou believed that any ideology, including socialism, cannot and should not be promoted through military means. He paid the cost for his intellectual stance against the Soviet invasion when he was expelled from Prague. In 1971, Gassemlou became the president of the Kurdistan Democratic Party of Iran and reorganized it. 8 years later, he and his party members returned to Iranian Kurdistan. Within months, the party attracted hundreds of thousands of followers among Kurds. Gassemlou, on one hand, mobilized his party militarily, while at the same time looked for any opportunity to negotiate with the Islamic Republic's leader, Khomeini. Kurdish areas were an anomaly because nationalist sentiment for Iran became the main theme in Kurdistan, while Islamists obtained popular support elsewhere. After the 1979 revolution, Gassemlou was the Kurds' most influential leader. In the first election in 1982 after the revolution, he was elected by the people of West Azerbaijan to the Assembly of Experts to prepare the constitution. However, the Kurd was the only secular member. Khomeini labeled him the enemy of God, and Gassemlou never went to the council. As the Iranian regime was not ready to provide the Kurds with any type of autonomy, a deadly struggle began between Iranian Peshmerga forces and Iran's IRGC. The end of the 8-year Iran-Iraq War in 1988 and the death of Khomeini on June 3, 1989, made Gassemlou hopeful that the Iranian regime might soften its policies. His aide, and an Iraqi professor acting as a mediator, went to Austria to negotiate in late 1988 and early 1989. But on July 13, 1989, Gassemlou was assassinated by suspected Iranian operatives in Vienna. Mohammad Jafar Sohrawardi, an Iranian representative, was wounded in the shooting and hospitalized. The Iranian government pressured Austria to return the Iranian representatives freely. Arrest warrants for the 3 Iranians were not issued until November of 1989. They remain active. Sohrawardi is now the head of the Office of the Speaker of Iranian Parliament, Ali Larijani. The future may reveal more about the Gassemlou assassination case and the role Austria played. What is clear is that Gassemlou's struggle has remained in the minds of Kurds across the world. زۆر کەس دەپرسن ئێوە بۆ چێ پەتیسیۆنەتان ڕێکخست و ئامانجت چییە؟ خاصم ساڵی 89 کە شەهید بووە، من بۆ خۆم ساڵی 89 لەدایک بوومە و نە هیچ خاترەیەکم لێ هەیە و لە نزیکەوە قەتم نەدیتووە، بەڵام زۆر بە خۆشحاڵی دەتوانم بڵام هەم دایک و بابم هەم دەوروبەر هەم حیزبی دموکرات کوردستانی ئێران توانیانەوە کارێکی بکەن کە دوای 35 ساڵ ئێمە لێرە ڕێگای هەر درێژە پێ بدەین. بەڵێ Nun bitte ich unsere Gäste auf die Bühne. Frau Kajal Haji Abbasi, Zeugin und Opfer des Mykonos-Attentats. Herr Fabian Molina, Nationalrat der Sozialdemokratischen Partei Schweiz.
den Geschäftsmann Khosrow Ibreis Haus gibt es vermehrte Anschläge auf die autonome Region Kurdistan im Irak. 3 amerikanische Soldaten hat die Islamische Revolutionsgarde in den letzten letzter Woche getötet. Und Amerika schießt nun auf Stützpunkte von Hashd al-Shabaab, Hisbollah und weitere terroristische Organisationen in Irak und Syrien. Für einen Mitglied der Demokratischen Partei Kurdistan Iran, vor allem für jemand wie Mustafa Hizri, war eine Ausreise in dieser Situation unmöglich. In seinem Namen entschuldigen wir uns. Wir sind glücklich, dass Herr Fuad Fakibeli, ein Mitglied des Zentralratskomitees der Demokratischen Partei Kurdistan Iran, heute anwesend ist. Das Podium wird von Media moderiert. Gerne können Sie starten. Wir freuen uns auf eine spannende Diskussion. Hören Sie alle über die Mikrofone die Übersetzung? Hören Sie mal Katanjölöwi? Wenn das auf Kurdisch gesprochen wird. Keine Ahnung. Ach so, ja, ja. Sie können das unten anmachen, blauen Knopf. Nein, das ist A. Es braucht keinen Knopf. Wunderbar. So Spaß. Herr Dr. Pilz, ich beginne bei Ihnen. 1989 wurde ein Attentat in Wien verübt. Nach kurzen Ermittlungen der Polizei wurde klar, dass es kurdische Politiker waren. Dr. Qassemlu und seine Freunde wurden ermordet. Meine Frage ist, wie bekamen Sie diese Nachricht? Wie haben Sie das empfangen? Ja, über die Zeitung. Ganz einfach. Ich habe das wie alle Menschen in Österreich und in der ganzen Welt aus Medien erfahren und habe zuerst einmal das so entsetzt zur Kenntnis genommen, wie viele andere auch. Und es ist erst Wochen später etwas für mich sehr Wichtiges passiert. Ich war in meinem Büro im Parlament und plötzlich ist eine Frau im Zimmer gestanden und hat gesagt, ihr Name ist Helen Qassemlu, sie ist die Witwe von Abdulrahman Qassemlu. Der Mord an ihrem Mann und 2 weiteren Kurden wird nicht aufgeklärt und die Mörder werden von österreichischen Behörden geschützt. Und ich habe gesagt, das kann ich mir nicht vorstellen. Das ist in Österreich nicht möglich. Und sie hat dann gesagt, es gibt einige Hinweise und so weiter und sie hat mich neugierig gemacht. Und ich habe mir die Akten beschafft und habe schon nach dem ersten Tag mir gedacht, das ist eigentlich alles unmöglich. Und dann habe ich begonnen mit den Staatspolizisten, mit den Staatsanwälten, mit den Beamten des Außenministeriums, mit Leuten aus Geheimdiensten, österreichischen, amerikanischen, deutschen und vielen anderen Geheimdiensten zu sprechen. Und dann hat es ein klares Bild ergeben und das Bild war, das wusste ich nach wenigen Wochen, es hat einen gezielten Mordanschlag durch 3 Auftragsmörder des iranischen Regimes gegeben. Das war kein einfacher Mord, sondern eine geheimdienstliche Aktion der iranischen Regierung. Und dann habe ich weiter recherchiert, was mich interessiert hat. Und dann bin ich drauf gekommen, Dr. Qassemlu war wenige Stunden, bevor er ermordet worden ist, im Büro des österreichischen Innenministers. Und dann habe ich weiter recherchiert und bin drauf gekommen, der deutsche Geheimdienst hat Österreich gewarnt, dass es möglicherweise diesen Mordanschlag geben wird. Und dann habe ich mich gefragt, ja, warum ist dann Dr. Qassemlu nicht geschützt worden? Und dann haben wir den Mord oder die 3 Morde rekonstruiert.
Und wir haben gesehen, da stimmt etwas nicht, weil noch zusätzliche Personen am Tatort gesehen worden sind. Und dann haben wir mit österreichischen Quellen und mit internationalen Geheimdienstquellen festgestellt, dass auf der Straße ein zweites Team war, das schwer bewaffnet war und mit Motorrädern ausgerüstet war und unten gewartet hat, falls sich wer von den 3 Angegriffenen und Angeschossenen auf die Straße retten kann. Und dann haben wir festgestellt, der Verdacht ist sehr gut begründet, dass einer der 3 vom zweiten Team auf der Straße ein gewisser Herr Ahmadinejad war, der spätere iranische Staatspräsident. Die Zusammenfassung unserer Untersuchung, und das war dann eine große parlamentarische Untersuchung, war ganz einfach. Unser Verfassungsschutz und unsere Kriminalpolizei waren schon in der ersten Stunde überzeugt, dass es sich hier um Auftragsmorde handelt und dass die Mörder Sacharudi, Bosorgian und eine dritte Person in österreichischem Gewahrsam sind und man sie jederzeit verhaften kann. Trotzdem sind sie nicht verhaftet worden, weil es Interventionen des Außenministeriums in der Justiz gegeben hat, diese Haftbefehle nicht auszustellen. Das Außenministerium war das Zentrum erfolgreicher politischer Interventionen der iranischen Regierung und eines massiven wirtschaftlichen Drucks. Und es ist heute noch eine Schande, dass ein Regime wie das damalige iranische Regime, das sich ja nicht wesentlich geändert hat, mit wirtschaftlichem Druck in der Lage war, den österreichischen Rechtsstaat dazu zu pressen, überführte Mörder laufen zu lassen. Das ist die Bilanz. Bis heute ist nichts passiert. Und damit komme ich ganz kurz noch zur Schweiz. Ich habe mich nicht dauernd mit dem Fall beschäftigt, aber ich habe einen Hinweis bekommen, jetzt auch schon einige Jahre her, dass Sacharudi, der ja im Film angesprochen worden ist, sich in der Schweiz aufhält. Ich habe einen Staatsanwalt in Wien informiert. Der Staatsanwalt war bereit, zu versuchen, eine Verhaftung Sacharudis zu erreichen. Und hat mir dann mitgeteilt, dass die Schweizer Behörden daran überhaupt kein Interesse hatten. Punkt. Das heißt, das Bedrückende an diesem Fall ist, dass ganz anders als bei anderen Fällen, wo es politische Morde gibt und man nicht genau weiß, was wirklich passiert ist, man schon in der ersten Stunde gewusst hat, was passiert ist. Dieser Mord ist längst aufgeklärt. Nur, es hat überhaupt keine Folgen gehabt. Ja, so schaut es aus in Österreich. Und ich verrate Ihnen ein kleines Geheimnis, dass mein Schweizer Kollege sicher besser erklären kann. Ich befürchte, dass es in der Schweiz nicht besser ausschaut. Helene Krulich-Kassemlu hat Anzeige erstattet. Warum wurde dies abgelehnt? Oder warum hat man da gar nicht sich bemüht, überhaupt diesen Fall aufklären zu können, weil sie als die Ehefrau oder die Witwe diese Anklage gemacht hat? Das war nie eine Entscheidung eines Staatsanwaltes oder eines Richters, sondern das war eine politische Entscheidung an der Spitze der Justiz und des Außenministeriums, nicht des Innenministeriums. Der damalige Innenminister, das war ein Sozialdemokrat, ein sehr weit rechts stehender Sozialdemokrat, wäre bereit gewesen, diesen Fall aufzuklären. Es waren 2 Minister, die der österreichischen Volkspartei angehört haben bzw. nahegestanden haben. Und die Fäden gezogen hat der damalige Generalsekretär im Außenministerium, Dr. Thomas Glestill. Zur Strafe dafür ist er später österreichischer Bundespräsident geworden. Ich wollte noch fragen, es wird immer wieder spekuliert, ja, der Iran hat ein Druckmittel und das ist die Waffenlieferungen im Ersten Golfkrieg. Ist da was dran? Nein, weil ich hatte das Vergnügen, diese Waffenlieferungen auch aufzuklären. So bin ich in die Politik gekommen.
Ich war ein junger Ökonom in Wien und bin zufällig draufgekommen, dass Waffen geliefert werden, österreichische Kanonen an den Irak und an den Iran. Und ich habe dann 1 oder 2 Jahre damit verbracht, diesen Fall aufzuklären. Wir konnten auch sehr plausibel dokumentieren, dass der einzige Diplomat, der diese illegalen Kanonenlieferungen an Irak und Iran aufklären wollte, der österreichische Botschafter Amri in Athen, ebenfalls umgebracht worden ist. Das heißt, da war schon einiges los. Aber das konnten wir aufklären. Der Iran hatte kein Druckmittel. Es ist ganz was anderes passiert. Viele Jahre später bin ich draufgekommen, dass Österreich panzerbrechende Waffen an das iranische Regime liefert. Völlig illegal. Der Mann, der das organisiert hat, war der Freiheitlichen Partei nahestehende Chef des Verfassungsschutzes. Ich habe die österreichischen Behörden, das Parlament, die Regierung, die Minister informiert. Die haben wie immer weiter geschlafen. Daraufhin bin ich zur CIA gegangen, ich habe das auch veröffentlicht und habe mit dem CIA-Repräsentanten in Wien vereinbart, dass er der österreichischen Regierung ein Ultimatum stellt. Und er ist dann zum Innenminister gegangen und hat gesagt, es gibt keine Zusammenarbeit zwischen CIA und österreichischem Verfassungsschutz mehr, wenn nicht diese Waffenlieferungen gestoppt werden und der Verfassungsschutzchef abgesetzt wird. Mit Hilfe der CIA ist es mir gelungen, den Verfassungsschutzchef abzusetzen. Wahrscheinlich werde ich öfter mit der CIA reden müssen, damit in Österreich was Vernünftiges passiert. Ich möchte gerne noch zu Herrn Amris Tod fragen. Es wurde ja immer spekuliert, dass er an Herzversagen gestorben ist. Und der Herr Karl Blecher hat im Jahr 2023 behauptet, die CIA hätte ihn umgebracht. Ich kann das nicht endgültig beurteilen. Es hat sehr starke Hinweise gegeben, dass Herr Dr. Amri durch ein bestimmtes Präparat, er war herzkrank, aber in dieser Zeit bei relativ guter Gesundheit, durch die Verabreichung eines gewissen Medikaments zu Tode gebracht worden ist. Wir können das deshalb, es konnte deshalb nicht mehr untersucht werden, weil durchs Innenministerium sofort durchgesetzt worden ist, dass die Leiche unverzüglich nach Wien gebracht und verbrannt worden ist. Was vollkommen unüblich war. Es hat überhaupt keine Möglichkeit gegeben, eine gerichtsmedizinische Untersuchung durchzuführen. Ich könnte Ihnen jetzt viele Stunden solche Geschichten erzählen. Aber ich vermute trotzdem, dass es wichtiger ist, darüber zu reden, über ein paar Punkte, die mich heute noch beschäftigen. Nämlich erstens, das iranische Regime war damals international bereits isoliert und ist heute in noch höherem Maße international isoliert. Trotzdem kann es sich Waffen beschaffen, trotzdem kann es fast ungehindert Auftragsmorde durchführen und trotzdem müssen sich Kurdinnen und Kurden, speziell politisch exponierte Personen, in Europa, in Staaten wie der Schweiz und Österreich, können sich nach wie vor nicht sicher fühlen. Was ist eigentlich los hier in Europa und in den demokratischen Rechtsstaaten, dass das alles nach wie vor so läuft? Das ist für mich eine entscheidende Frage. Dankeschön. ئێوارەتان باش سپاس بۆ ڕێکخراوی ئاشتی و سوسیال دموکراتەکانی سوئیس سپاس بۆ دکتۆر پیتر پیس و خات و کەژاڵ و فابیەن و جەنابەت بە خێراتنی هەموو لایەکتان دەکەم دیارە شەهیدبوونی دکتۆر قاسملوو بێگومان کاریگەریشی گەوری هەبوو لەسەر بزوتنەوەی کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان چونکە سکرتێری دکتۆر قاسملوو بە تەنیا هی حیزبی دموکرات نەبوو بەڵکو وەکو ڕێبەری بزوتنەوەیەکی نەتەوەی دموکراتیک بوو کە لە قۆناغێکی سەختی ئەو بزوتنەوە سەرکردایەتی ئەو بزوتنەوەیە کرد و هەموو لایەکیش ئاگادارین قاسملوو بوو کە پرسی کوردی بە نێونەتەوەیی کرد و قاسملوو بوو کە توانی لە ڕێگای جوارا و جۆرەوە دنیای دەرەوە بەو مەسەلە ئاشنا بکە بۆیە بێگومان شەهیدبوونی
کاریگەری دەبێت لەسەر هەم حیزبی دموکرات وەک حیزبی دکتۆر قاسملو هەم بزوتنەوەی کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و باقی پارچەکانی دیکەی نیشتمانیش. بەڵام قاسملو بۆ خۆی فەرموویەتی کە باشترین پاداش بۆ شەهیدان درێژەدانی ڕێگایان هەرەوەی کە ئێستا پاش زیاتر لە 30 ساڵ لە شەهیدبوونی دکتۆر قاسملو ئێمە لە زوریخ کۆبوونەتەوە و باسی ئەو ترۆرە دەکەین و باسی ئەو بەهای ئینسانیانەکەین کە قاسملو خەباتی بۆوە کرد وەک یەکەم کەس کە کۆمەڵێک پرسی هێناوە نێو ئەدەبیاتی سیاسی کوردەوە کە بێوێنە بوو. قاسملو باسی ئەخلاقیە کرد لە سیاسەتە لە ناوەندی ئوروپا، بەڵام هەر ئوروپاییەکان بوون کە ئەخلاق لە سیاسەتیان ڕعایەت نەکرد. هەروەکە پیلس بۆ خۆشی فەرمووی ئەوەی وڵاتەی کە وەک مەهدی دموکراسی و ئازادی بوو قاتڵانی قاسملووی بە ئسکۆرتەوە بەرەو تاران بەڕێوە کردەوە. پاش زیاتر لە 30 ساڵ لە شەیدبوونی دکتۆر قاسملو و قاتڵی قاسملو دێتە سوئیس، هەر ئەو وڵاتی کە ئێستا ئێمە باسی ئەو ترۆرە دەکەین و ئاگادار دەکرێەوە کەسێکی وا لەو ترۆرەدا بەشدارە سەحرا ڕوودیە و ئەوە بەڵگەکانەوە دیکیۆمنتەکانە بەبێ ئەوەی کە باسی ئەو پرسە گرینگە بکرێ هەموو بەها ئینسانیەکانە کە ڕۆژانە بۆ خۆیان نیشانی دەدەن پێشێلیان کرد. بۆ ئێوە دەردەکەوێت کە ئەو پرسە بۆ ئوروپاییەکان تەنها پرسێک کە تایبەت بە خۆیان بۆیە هەموو پرینسیبێکی دیموکراسی فدای بەرژەوەندیەکی گشتی ئابوووریەکەن. بەڵام لە 7 ئۆکتۆبر بەدواوە ئەو ساڵ ئێمە بینیمان ئەو شەڕی لە بینی حەماس و ئیسرائیلە هەیە، ئەو بەهای ئینسانی کە ئەوان بۆ خۆیان باسیەکەن، شەڕێکە لە بینی رووسیا ئۆکراین هاتە ئاراوە، ئوروپایش بەدەنگ هاتووە. ساڵانێکە ئێمە داوا دەکەین کە دەبێت سوپای پاسداران وەکو هێزێکی ترۆریستی و بڕیاردەر لەو سەرەکیە کمیتەی عملیاتێکی ویژە کە قاسملویان پێترۆر کرد بخرێنە لیستی ترۆرەوە. پاش زیاتر لە 30 ساڵ 35 ساڵ ئەوڕۆ یەکێتی ئوروپا گەیشتو بەو قەناعەتەوە تازە داوا لە کۆمیسیۆنی ئوروپاکە کە سوپای پاسداران بخرێتە ترۆرەوە لیستی ترۆرەوە. بێگومان ئەمە هەنگاوێکی گرینگە، بەڵام هەنگاوێکی کاریگەر نییە. بە باوەڕی من تەنیا ناوهێنانی ڕێکخراوێک لە لیستی ترۆرە ڕەنگە زۆر کاریگەری نەبێ، ئەوان دەبێت بڕیاردەرانی ئەو ڕێکخراوە تروریستیە، بڕیاردەرانی ئەو سازمانە تروریستیە، تاکەکانیان ئەندامەکانیان نەهێڵن بێن. بۆیە پێم وابێ هەنگاوێکی گرینگە. قاسملو هەر لە ڕێبازەکەیدا زیندووە و ئێمە وەکو ڕێبوارانی ڕێگەی قاسملو بەرژەوەندی گشتینەتەوەیمان لەسەر و هەموویەک داناوە. ئەو ڕۆکە کوردی هەر 4 پارچە لەو پانێلەدا بەشدارن و گوێگرن مانای وایە ئەو کاریگەری ئەگەر بوو لەسەر بزوتنەوەکە بەڕام ڕێوازەکەی هەر زیندووە. هیوادارم یەکەم وڵات دوای یەکێتی ئوروپا کە بڕیاری داوا بکەوێتە لیستی ترۆرەوە سوئیس بێت و داوا لە فیابیان و هەموو سوسیال دموکراتەکان و دۆستەکانی بزوتنەوەی کورد دەکەم کە ئەوان لەواقع پێشنیار بدەن کە سوپای پاسداران بخرێتە لیستی ترۆرە نەوەک سازمان وەکو تەواوی تاکەکانیان کە نەتوانن بەرژەوەندی ئابوووریەکان هیچ وەختێک بەرژەوەندی ئینسانیەکانیان لەگەڵ بەرژەوەندی ئابوووریەکان بخەنە پێشەوە. زۆر سپاس. و دوای ساڵ 1992 کە دکتۆر شەرەفکەنی شەهید بوو شێوازی کاری دیپلۆماسی چ گۆڕانکاریەکی بەسەردا ئەزانی ئەوەی کە چۆن هاتوو چۆ دەکەین یا چۆن دێن ڕەنگە پشتێکی پەیوەندیداری تەشکیلاتی حیزبی بێت. ئەم ناتوانم ئێستا بڵێم چۆن هاتوو چۆ دەکرێت چۆن دێ چۆن دەڕۆین، بەڵام بەخۆشیەوە لەم چەند ساڵەی دواییدا هەر کاتێک کە ڕێبەرانی حیزب دیارە من خۆم لەو ئاستانابین وەکو ئەوان خۆم مقایسە بکەم، بەڵام ڕێبەرانی پلە بەرزی حیزب کە هاتوونەتە وڵاتانی ئوروپایی بەشێکی زۆریان بە هەست بە بەرپرساریتەوە کاتێک ئێمە ئاگادارمان کردوون ئەوان پلیسیان بۆ داناون هاوکار بوون، بەڵام تەنها ئەوە کاریگەر نییە تۆ لەو ماوەی چەند ڕۆژەدا پلیسی بۆ دادەنی و هاوکاری دەکەی، بەڵام کە دەگەڕێتەوە شوێنی خەبات و تێکۆشانی خۆی دەبینی بە درۆن و بە موشک و بە زۆر هەوڵی دیکە ئەو کارە دەکرێت. لەو ڕۆژانەدا بینیمان لە هەولێری پایتەختی هەرێمی کوردستان ماڵی سەرمایەدارێک دەکەوێتە بەر هێرشی درۆنی موشکی بە تۆمەتی ئەوەی کە مەسەلەن بنکەی موسادا لە حاڵێکە یەک بەڵگە نەبیندرایەوە.
خودی ئەو عێراقی کە ئەوڕۆ زۆر کێشەی بۆ هەرێمی کوردستان دروست کردووە بەرپرسی ئەنجومەنی ئاسایشی عێراق دێت دەڵێ قاسم عەرەجی ئێمە یەک بەڵگەمان نەبینوتەوە کە ئەو بنکەی موساد بێ بۆ ئەوانە هەمووی بیانون بە باوەڕی من دکتۆر شەرەفکەندیش کە ترۆر کرا زۆر جار ئێمە دەبێت ڕەخناو لە خۆش بگرین ئەزمونمان وەرنەگرت لە شەید بوونی دکتۆر قاسملوو و احتیاتەکانمان نەکرد بالاخره ئێمە نابێ بگەڕینەوە بۆ دواوە مێژوو سەیریکەین بەڵام دەبێ وەکو ئەزمونێک سەیری بکەین بۆ داهاتوومان ببێتە ڕێنیشاندەر هەموو ئەمانە دەستە دەنە دەست یەک ئەوڕۆ لە سەردەمی نوێدا کورد پرسەکەی یەک پرسە یەکگرتووی کورد لە هەموو پارچەکانی کوردستانە گرینگە بەرژەوەندی گشتی نیشتمانی لەسەرەوەی هەموویەکە بۆیە هەموو ئەو ترۆنانەی کە ڕوویان داوە لە ماوەی ڕابردوودا چ لە باشووری کوردستان چ لە وڵاتانی ئوروپایی دەرخەری ئەوەن کە دنیای دەرەوە بە تایبەتی یەکێتی ئوروپا و ئەمریکا دەبێت بەو قەنەعەتە بگەن کە چیدی نابێ بەرژەوەندی ئابووریان لا گرینگ بێت هەموو ئەو بەڵگانەی کە بەڕێز پیتل پیس کۆی کردوێتەوە باقی ڕۆژنامەنووسەکانی دیکە لێ کۆڵەڕەکانی دیکە دەگەین بەو ئەنجامە کە بەرژەوەندی ئابووریە کە ئەو تەروریستانە ئیسکۆرتەکاتەوە هەموویشی ماکەکەی لە تارانە ئەوڕۆ لە یەمەن ئەگەر کێشەیەکەیە لەگەڵ حوسیەکانە عەرەبستان لەگەڵ حوسی لە لیبی لە عێراق لە سووریا دەبا بە تەواوی دنیا پێتان دەڵێ هەم خۆتان دەزانن هەمووی ماکەکەی لە یەک شوێنە دەکەواتە لە جێگایەکەوە لەگەڵ ئەو ماکەیە دەبێ بەرخوردی تند بکرێ نەوەک ئەوەی کە تروریستەکان و ئەندامەکانیان ئیسکۆرت بکرێنەوە بەرەو تاران بۆیە بە باوەڕی من ئێمە دەبێت ئەزمون وەربگرین و ئەو ئەزمونە ببێتە ڕێنیشاندەر بۆ پلانەکانی داهاتوومان. Zor Spaß. Herr Fabian Molina, die Schweiz und auch die Österreich, wir sind neutrale Länder. Kannst du uns erklären, was Neutralität bedeutet, in kurzen Sätzen? Und die Frage ist auch, wenn man neutral ist, wie ist es möglich, dass man trotzdem so schwere Waffen an ein Land wie die iranische Regierung schicken kann? Das ist eine Frage, die wahrscheinlich den ganzen Abend füllen könnte. Ich war vor 2,5 Wochen in Wien und habe genau diese Frage mit Mitgliedern des österreichischen Nationalrats zu erörtern versucht, was heißt Neutralität im Jahr 2024. Und ich glaube, es gibt sehr viele unterschiedliche Konzeptionen und auch historische Erfahrungen von Neutralität. Ich würde sagen, die schweizerische und die österreichische Neutralität haben auch gewichtige Unterschiede, gerade auch was die historische Konnotation dieses Wortes anbelangt. Aber kurz zusammengefasst ist die Neutralität ein militärisches Konzept, das bedeutet, dass die neutralen Staaten sich nicht an Kriegen oder bewaffneten Konflikten beteiligen. Das ist der Kern der Neutralität. Und das bedeutet, um deine Frage zu beantworten, ein neutraler Staat darf keine Waffen an eine kriegsführende Partei liefern, sonst müsste das Land an beide Parteien liefern. Und das geht natürlich auch nicht. Und das ist auch etwas, das zwar immer wieder passiert ist, auch in der Geschichte der Schweiz. Da ist der Iran jetzt nicht ein Beispiel, das hervorsticht, aber ich erinnere an die Zusammenarbeit der Schweiz auch im nachrichtendienstlichen Bereich mit dem Apartheidsregime in Südafrika. Im Nahen Osten kommen nach wie vor Schweizer Waffen zum Einsatz, im Jemen, aber auch in Syrien. Aber ich glaube, die konsequente Einhaltung dieser Neutralität als militärisches Konzept kann eine große Stärke sein für eine Friedenspolitik, wie wir sie uns wünschen. Aber das bedeutet gleichzeitig auch, dass wir als neutrale Staaten und als Bevölkerungen dieser neutralen Staaten natürlich gleichzeitig eine Verantwortung haben, uns für eine engagierte Neutralität einzusetzen. Das heißt, dass wir trotzdem auf die Einhaltung fundamentaler Regeln, die im Zusammenwirken zwischen den Staaten, aber auch in der Verantwortung von Regierungen gegenüber ihren Bevölkerungen liegen, dass wir das einzuhalten
versuchen, dass wir das einfordern. Und dieses Beispiel von Dr. Kassemlou ist sicher eines, das zeigt, wie es genau nicht gehen sollte. Und also Peter Pilz hat vorher einige Anekdoten, die sich anhören wie aus einer Netflix-Serie, zum Besten gegeben. Aber ich glaube, die Geschichte ließe sich heute anhand von anderen Beispielen endlos fortführen. Wir kommen wahrscheinlich noch darauf. Herr Dr. Pilz hat erwähnt, dass der Mörder Saharul in der Schweiz war. Und er hat es auch weitergeleitet, hat die Behörden informiert. Wie kann das sein, dass so ein Mörder sich in unserem Land aufhält und es einfach nichts passiert? Ich habe von diesem Fall heute zum ersten Mal gehört. Ich weiß es schlicht und ergreifend nicht, wie so etwas passieren kann. Ich kenne andere Beispiele, wo Ähnliches passiert ist, wo Schweizer Behörden auf internationale Rechtshilfeersuchen nicht eingetreten sind, aus welchen Gründen auch immer. In der Regel sind es politische Gründe, man will sich keine Scherereien aufhalsen, aber in diesem konkreten Fall weiß ich nicht, wer, wann, warum so entschieden hat. Ich gehe davon aus, dass das irgendeine kantonale Strafverfolgungsbehörde war. Wir haben eine Petition lanciert. Wir verlangen von der Bundesversammlung oder von den Bundesräten eine Stellungnahme wegen dem Terror an Dr. Abdulrahman Kassemlou. Und glücklicherweise hat Europa diesen Schritt heute schon gemacht bezüglich die Anerkennung der Terrororganisation Islamische Revolutionsgarde. Und das ist auch unser zweiter Punkt. Wir möchten, dass die Schweiz die Islamische Revolutionsgarde auf die Terrorliste setzt. Wie wahrscheinlich ist es, dass da etwas passieren kann? Die Schweiz ist in Bezug auf ihre Haltung gegenüber dem Iran immer noch an einem Punkt, der wahrscheinlich oder vielleicht in den 1990er Jahren einmal nachvollziehbar war, nämlich dass man sich sehr stark auf den Standpunkt stellt, wir haben eine Funktion im Iran, nämlich ein Schutzmachtmandat mit den USA zu gewährleisten. Ein Schutzmachtmandat kommt dann zum Einsatz, wenn zwei Staaten keine diplomatischen Beziehungen unterhalten und es eine Art Briefträger braucht, der Nachrichten übermittelt. Und weil die Schweiz dieses Schutzmachtmandat hat, verweigert sie jegliche Iran-Politik, die eigentlich in der Bundesverfassung auch verankert wäre, nämlich dass wir uns für den Schutz und die Förderung von Demokratie und Menschenrechten einsetzen, dass wir in der Logik der UNO-Charta uns dafür engagieren, dass sich alle Staaten an grundlegende Regeln im Zusammenleben halten. Und ich glaube, diese Politik ist sehr überholt, nicht erst seit der China-Revolution, sondern weil wir wissen, dass der Iran der Destabilisierungsfaktor im Nahen Osten ist und dass das iranische Regime seine Bevölkerung brutalstens unterdrückt und das auch nicht erst seit der China-Revolution, sondern seit 1979. Und deshalb wäre es angezeigt, dass die Schweiz diese Haltung überdenkt und sich solidarisch mit ihren europäischen Verbündeten auch an diesem Politikwechsel beteiligt. Aber es ist typisch, Europa bewegt sich zu langsam, aber in eine gute Richtung und die Schweiz weigert sich, dem Folge zu leisten. Ich wäre schon froh, wenn die Schweiz den bereits beschlossenen EU-Sanktionen gegen den Iran ebenfalls nachkommen würde. Ich wäre schon froh, wenn der Bundesrat das tun würde, was ihm das Parlament aufgetragen hat, nämlich sich einzusetzen, auch für die iranische Zivilgesellschaft, für jene Kräfte, die sich für einen demokratischen Wandel einsetzen. Aber da sind wir noch überhaupt nirgends, leider. Herr Dr. Pilz, wollen Sie da noch etwas dazu hinzufügen? Also ich werde jetzt ganz sicher keine Neutralitätsdebatte führen. Ich habe vor vielen Schweizer Einrichtungen von der Schweizer Neutralität bis zum Emmentaler allergrößten Respekt und
möchte beides auch nicht zur Diskussion stellen. Das ist auch nicht unser Thema. Mich interessiert was ganz anderes, nämlich zum Beispiel diese Sanktionenliste. Das könnte ein wirklich tolles Instrument werden, wenn diese Schwerstverbrecher, und die italienische Mafia ist verglichen mit diesen Herrschaften eine sehr harmlose Wohltätigkeitsorganisation, wenn die alle sich namentlich auf Listen finden, wo sie wissen, jede Reisebewegung wird verhindert und sie können im Ausland keine Bankkonten haben. Weil das würde die Herrschaften aus den Revolutionsgarden ziemlich hart treffen, weil sie sehr geschäftstüchtig sind. Wie ich vor langer Zeit das letzte Mal in Teheran war, habe ich mit einigen Leuten aus dem Sicherheitsbereich, das war damals möglich, gesprochen, und die haben mich darauf hingewiesen, dass im Iran die Prostitution deswegen so scharf verfolgt wird, weil die Revolutionsgarden selbst die Prostitution kontrollieren und dieses Geschäft monopolisieren. Genau darum geht es. Das ist das eine. Das zweite ist, Sanktionen müssen punktgenau sein. Was heißt das? Sanktionen müssen verhindern, dass inlandstaugliche Waffensysteme und Komponenten dafür in den Iran gelangen. Es ist für die Entwicklung des Iran nicht entscheidend, Kampfpanzer, Kampfflugzeuge und Ähnliches. Aber Infanteriewaffen, Aufklärung, Logistik, Elektronik, hier wirklich punktgenau zu sanktionieren, würde das iranische Regime wesentlich mehr treffen. Oder jetzt. Weil die russischen und sogar die türkischen Drohnen nicht besonders gut funktionieren, wird die Ukraine mit iranischen Drohnen angegriffen. In diesen iranischen Drohnen steckt westliche Technologie drin. Das könnte längst verhindert werden. Das ist überhaupt nicht notwendig zuzulassen und dann Milliarden zu investieren, um die ukrainische Bevölkerung vor iranischen Drohnen, in denen amerikanische und europäische Technologien stecken, zu schützen. Schwachsinn. Und genau dieses Sanktionsregime brauchen wir. Intelligente, punktgenaue, scharfe Sanktionspolitik. Und immer personalisieren. Immer schauen, wo hat jemand aus dem Regime ein Bankkonto. Das ist für die das Schrecklichste. Finden Sie die Bankkonten der iranischen Regierungsgangster in der Schweiz und sie werden ziemlich erfolgreich sein. Ich würde dann gerne eine Finderprämie beanspruchen. Es gibt ja immer wieder Journalisten, die mich fragen, ja, gibt es denn Hinweise, dass es iranische Bankkonten des Regimes in der Schweiz gibt? Und ich antworte dann immer, gibt es Hinweise, dass es das nicht gibt, weil mir ist kein einziges Unrechtsregime in der Geschichte, in der jüngeren Geschichte der Menschheit bekannt, das kein Bankkonto in der Schweiz hatte. Die Schweiz ist ja auch immer stolz darauf, dass wir die Hälfte aller russischen Oligarchengelder in Europa blockiert haben. Aber das ist der Grund, weil wir so unglaublich große Mengen russischen Oligarchengeldes hier auch am Platz Zürich über Jahre gebunkert haben. Aber vielleicht, um es etwas anekdotischer zu machen, ich bin mit allem 100% einverstanden, was Peter Pilz in Bezug auf Sanktionen gesagt hat. Aber was wir ja letztes Jahr hatten als Situation war, dass der Bundesrat am selben Tag entschieden hat, die EU-Sanktionen gegen den Iran zu übernehmen in Bezug auf den Verkauf iranischer Drohnen an Russland, weil das im Rahmen des Sanktionspaketes gegen die russische Föderation beschlossen wurde. Und am gleichen Tag wurde beschlossen, dass man die Sanktionen der Europäischen Union in Bezug auf die schweren Menschenrechtsverletzungen des Iran gegen die eigene Bevölkerung nicht übernimmt. Und das ist natürlich als Signal sowas von verheerend, wie es, also das kann man fast nicht in Worte fassen, diese Doppelzüngigkeit
dass quasi das Völkerrecht nur in einem Kontext gilt, in Bezug auf dasselbe Regime und im anderen nicht. Und das ist, glaube ich, auch ein riesiger Schaden für die Glaubwürdigkeit all jener Kräfte, die sich zu Recht dafür einsetzen, dass das Völkerrecht und das Menschenrechte eingehalten werden. Danke, Fabian. Molina. Ich möchte gerne zurück auf das Thema Terror in Europa kommen. Da der Kajal پێم خۆش بوو لە ئێوە جەنابەت پرسم کە دکتۆر قاسم لە شەهید بوو خۆت پێشمەرگە بووی لە شاغ بووی بۆمان باس بکات چۆن پەیامت پێگەیشت و دوای وەی ژیانەکەت چ گۆڕانکاریەکی بەسەرداهات هەتاکو ئەو مەرحەلەی کە کاک فەتاح عەبدوڵی شەهید بوو. ئەو کاتتان باش لە کاتی تەرۆرکردنی نەمەر قاسملوو لە 13 ژوئیەی 1989 بەدەست تێرۆریستەکان ئێران من وەکو کادری بەشی ڕاگەیاندن لە کۆمیتەی ئەو کاتی سەردەشت لە بەشی بێتەڵی یا بێسیم وەکو کادر کارم دەکرد. کاری ئێمە لە ڕێگای ڕایەڵکەی بێتەڵیەوەی سەرانسەرەوە پەیوەندیگرتن دەگەڵ هەموو هێزەکانی پێشمەرگە کۆمیتە شارستانەکان و بە تایبەتی دەفتەری سیاسی و ڕادۆدەنگی کوردستان بوو ئەو کاتە. لە کاتی ئاساییدا ئێمە هەر بە دوو کاتژمێر جارێک هەموو بێسیمچەکان لەسەر هێڵێک کە بۆمان دیاری کرابوو ئاڵوگۆڕی خەبەر و هەواڵمان دەکرد. کاتژمێر حوتی بەیانی بوو ئەو ڕۆژە، ڕۆژی هەینی و ڕۆژی جێژنی قوربان بوو. وەکو هەموو ڕۆژەکانی دیکە بەرەو ژووری بێسیم چوم. ژووری بێسیم یاوجێ ئێمە کارمان لێ دەکرد لە عینی کاتدا ژووری حەسانەوەی دوودانە لە هاوڕەکانیشمان بوو. لەو کاتەدا لە دەفتەری سیاسیڕە پەیامێکمان بەواژۆی نەمر دکتۆر سادق شەرەفکەندی کە ئەو کات جێگری سکرتێری حیزب بوو بەم ناوەڕۆکە ڕوو بە هەموو هێزەکانی پێشمەرگە و کۆمیتە شارستانەکان بۆ هات. بەداخەوە هاوڕێی تێکۆشەر دکتۆر عەبدوڕەحمانی قاسملوو سکرتێری گشتی حیزبەکەمان چوونێ و ڕێزی کاروانی شەهیدانەوە و خەبات درێژەی هەیە. بیستنی ئەو هەواڵە لەم ساتە وەختەدا بەجارێک تاساندمی کاتی وشەکانی ئەو ڕستە بە باڵا کورتە، بەڵام بە ناوەرۆک هەژێنەرەم لەسەر لاپەڕی کاغزەکە دەنووسێەوە دەستم دەلەرزە هەروەکو ئێستا. زمانم کڵۆڵە لە باسکردنی ئەو ساتە وەختەی کەو هەواڵەم بیست. بەخۆم دەکوت بۆ من دەبێ وەکو کوندە پەپوو هەموو ئەو هەواڵە تاڵانە ڕابگەێنم. هەواڵێکی ئاوە چۆن بدەم بە هاوڕێیەکانم. وەک کورد دەڵێ قەڵەمی دەست و پێم شکا بوو. هەستم بە ئازارێکی دەرونی قوڵ و وێرانی و بێکەسی دەکرد. ڕەنگە زۆر کەس بڵێن ئەو بیرکردنەوەی تۆ بیری تاکە پەرستیە و لە زمان شۆڕژجێڕێکەوە نابێ ئەو واتانە بێنە دەرێ. بەڵام من لە وەڵامی ئەو کەسانەدا دەڵێم ئەو هەستەی من ئەو کات هەستێکی مرۆڤی بوو، هەستی ژنێک کە حیزبی دموکراتی بە ماڵ و ژیانی خۆی دەزانی، هەستی دەکرد کە قەڵای ئامانج و ئارەزۆکانی هەرەسی هێناوە، هەستی ژنێک کە قۆڵی بۆ ڕزگاری لەو ستەمە چەند قاتانەی هەڵماڵی بوو کە بەسەر ژنان و بەسەر میلەتەکەی داهات بوون. بەڵام ئێستا ڕێبەرە پێشڕەوەکەیان لێ ئەستاندووە. بیرم لە نەمانی سەرکردەیەکی لێبڕاوی ڕێگای بەختەوەری دەکردەوە کە ڕۆڵێکی بنەڕەتی لە ناساندن و بەنێو دەوڵەتیکردنی پرسی کووردە هەبوو. سەرکردەیەک کە ئەخلاق و پرەنسیپی لە سیاسەتدا کردە نەریت. پێداگری لەسەر سەربەخۆیی بڕیاردانی سیاسی کردە بنەمای خەبات و باوەڕی قوڵی بە مافی چارەی خۆنووسینی میلەتی کورد و خەڵکی کوردستان بە هەموو بەشەکانیەوە. ئامانجی
ئەو لە ڕێگای ئەو ئامانجەی خۆیدا تا ئەو جێگایە ڕۆیی کە سەریشی لەسەردانا. دوای شەهیدبوونی دکتۆر قاسملو و کاک عەبدوڵای قادریازەر وەک بەرپرسی دەرەوەی حیزب دموکرات لە یەکەم پلنۆمی ئەو حیزبەدا دەبا بۆ ناردنی کەسێک بۆ دەرەوەی وڵات بڕیاریاندا بە. دەفتەری سیاسی ئەو کات وە بەڕێز دکتۆر شەرەفکەندی وەک سکرتێر فەتاحی عەبدولی هاوژینەکەی منیان کە خۆی ئەو کات ئەندامی کۆمیتەی ناوەندی و بەرپرسی کۆمیتەی شارستانی سەردەش بوو پێشنیار کردبوو و پلنۆمیش پێشنیارەکەی قبول کردبوو. لە سەرەتای ساڵی 1992 زاینی فەتاح بۆ دەستپێکردنی ئەرکەکانی هاتە پاریس و منیش 6 مانگ دوای ئەو هەم وەک کادری حیزبی و هەم وەک هاوژینی فەتاح هاتمە پاریس. کاتژمێر نزیک بە 12 شەوی 17 سێپتامبری 1992 بوو. خۆم و کوڕە بچکۆلانەکەم نوقمی دەریای پڕ لە شەپۆلی شاری پاریس لە ئەپارتمانێکدا سەرمان نابەوە. ئەو شەوە بۆ خەواندنی کوڕەکەم چیرۆکی گەڕانەوەی بابیم بۆ دەجێڕایەوە کە ماشێنێکی باخەی سووری بۆ دێنێ. کوڕەکەم لە دنیای ساکاری منداڵانەی خۆیدا دڵی بەو دیارە بچکۆلانەیە زۆر خۆش بوو. بۆی باز دەکردم کە ئەگەر باوکی گەڕاوە فەوری خۆی دەباوەشی داوێ و زوو بە پەلە داوای ماشێنەکەی لێ دەکا و دوایی دەچێکایەی پێدەکا. لە بیری شیرینی منداڵی ئەودا من و باوکی و ئەو بەو ماشێنە سەفەرمان دەکرد و ئەو جگانەی ئەو پێی خۆش بوو ئێمەی دەبرد. وەک بنەماڵەیەکی بەختەوەر چێژمان لە جوانیەکانی ژیان وەردەگرت. بەڵام هەر بەدەم ئەو بیر و خەیاڵانەدا خەو بردینەوە. ئەو ئارەزوویەی بۆ بەسەربردنی کات لەگەڵ باوکی دەیدیت بەداخەوە هەر ئەو شەوە بوو بە ئاواتێکی وەدی نەهاتووی هەتا هەتایی. زرمەی تەلەیفۆن لە خەوێ ڕاستکردینەوە. بە بیستنی ڕستەی ماڵمان وێران بوو، هەموویان شەهید بوون کە ڕەسات دەستی پێکرد. دوای 31 ساڵ بەسەر تێپەڕبوونی ئەو ڕووداوەدا هەتا ئێستاشی لەگەڵ بێ نەمزانی پاژماوەی ئەو وتوێژە تەلەیفۆنیە چ بوو. ئەوەندە دەزانم کە تەواوی بیرەوەریەکانم لەگەڵ ئەو کەسەی هاوسەنگەرم بوو، خۆشەویستم بوو، هاوسەرم بوو، باوکی منداڵەکەم بوو، وەک فیلمێکی درامایی هەژێنەر هاوڕا دەگەڵ کۆمەڵێک پرسیار بێوەڵام بەبەر چاومدا هاتن و چوون. پرسیارە سەرەکیەکە ئەوە بوو کە چۆن بە کوڕەکەم بڵێم کە ئارەزۆکانت بۆ بردنە سەری کات لەگەڵ باوکت بەداخەوە بوو بە خەونێکی هەمیشەیی. هەر جۆرێک بێ تاکوتەنیا لەگەڵ منداڵێکی 3 ساڵ و نیوە و لە نێو دەریای بێبنی شەوی پاریس خۆم گەیاندە دەفتەری حیزب دموکرات. نازانم بە چه زمانێک و چۆن بە کوڕەکەم کوت کە باوکی بریندارە و پێویستی بە من هەیە کە بچم بۆ لای بۆ بەرلەن. بەڵام دڵی منداڵانەی ئەو خەبەری دابوو کە ئیتر سەفەری باوکی بێگەڕانەوەیە. هەر بۆیە توند دەستی منی گرت و کوتی تۆ دەگەڕێەوە بۆ لام یان تۆش وەکو باوکم بریندار دەبی و ناتوانانی بێەوە. حەولمدا دڵخۆشی بدەمەوە پێی بڵێم کە باوکت لە ڕێگای ئامانجەکانیدا شەید بووە، بەڵام بغز و گریان ڕێگایان نەدەدا. تەنیا ئەوەندەم پێکوت من قەت تۆ جێناهێڵم و هەر بۆ تۆ و دەگەڵ تۆ دەژی. دوای تێرۆرکردنی هاوبەشی ژیانم ژیانی من و کوڕەکەم بە تەواوی گۆڕا. هەم لەباری
ڕوحی و هەم لەباری ڕوحی و دەرونیەوە و هەم لەباری کۆمەڵایەتەوە قورسایەکی زۆرم کەوتە سەرشان بیهێنە پێش چاوی خۆتن لە وڵاتێکی غەریب بە کولتور و زمانێکی جیاواز نزیکترین کەستان کە تەنیا پشتیوانی مادی و معنەوی ژیانتانە لەدەست دەدەن بە منداڵێکی تەمەن 3 ساڵ و نیوی دەبێ بربەرەکانی دەگەڵ ئەو ژیانە پڕمەترسێ بکەن لەلایەک ترس و نیگەرانی لە کوشتن و بەجێهێشتنی منداڵێکی بێدەرەتان و لەلایەکی دیکە بەڕەواڵەت هیوا و هومێدبەخشین بەو منداڵە و گەورەکردنی بۆ داهاتوو ژیان وای کرد کە کوڕە بچکۆلەکەی من بە فکری منداڵی خۆی لە نەکاو ناچار بوو وەک ئینسانێکی گەورە بەرپرسایەتی بگرێت ئاستۆ و بیرە لە پاراستنی من وەکو دایکی بکاتەوە و منیش بیر لە پاراستنی هەردووکمان من پێم وابوو فەڕانسەی لانکەی دەموکراسی جێگایەکی ئەمینە بۆ ئێمە بەڵام نەتەنیا فەڕەنسا بەڵکو هیچ شوێنێکی ئەو سەرزەمینە بەگشتی و ئوروپا بە تایبەتی بۆ ئێمەی چالاگوانی کورد جێگای ئەمن نەبوو ئەو کاتە و هەموو ڕۆژێ بە نیگەرانیەوە چاوەڕێمان دەکرد کە ڕەنگە لە شوێنێک لە گۆشەیەک کەسێک تەنانەت کەسێکی کە باوەڕمان پێی هەیە هەڵمان کوتێتە سەر و لە نێومان بەرێ تا ئێستاشی دەگەڵ بێ وەکو ژنێکی چالاگوانی ڕۆژهەڵاتی ناتوانم بە ئاسانی دۆستایەتی دەگەڵ هەموو کەسێکی بکەم و یا بە ئاسایی هاتوچۆی خەڵک بکەم ئەو مەترسیە لەسەر هاوژینی ئێستاشم هەر بەردەوامە و ناچارین زۆر جار بەتەنیایی یا بەبوون لە نێو کۆڕێکی بچۆکی دۆستانێک کە دەمێکە دیان ناسین ڕازی بین لێتە نەشەرمەوە کە ئەو هەست بە مەترسیکردنە ئاسەواری لەسەر ژیانی ڕۆژانەی منداڵەکانیشمانداناوە بۆ نمونە ئەگەر وڵامی تەلەیفۆنێک بە درەنگی بدەینەوە یا بێبیر لێکردنەوە نیگەرانیان بۆ دروست دەکەین دەگەڵ تەلەیفۆنی یادیدار دەگەڵ کەسێک کە نایناسین و یا تەنانەت سەفەر بۆ شوێنێک هەزاران سێناریۆی وەک ئەو وڵاتە پەیوەندی لەگەڵ ئێران چۆنە هاتوچۆی خەڵکی ئێرانی بەسەرەوەیە یان نا توریستەکانی چێن و زۆر پرسیاری لەو بابەتە مشکی ئێمە بەخۆیەوە خەریک دەکا و بەشێک لە سەفەر و پشودانەکەمان هەر بەو نیگەرانیە تێپەڕ دەبێ زۆر سپاس Dada Kajalcian. Da gehen wir achirin persiar bei Uriaware. Ich möchte noch einmal fragen, Terror in Europa und ein paar wenige Punkte aufzählen. Vor 10 Jahren wurden 3 kurdische Frauen, darunter Sakine Jansus, eine Gründungsmitglied der PKK, in Paris ermordet. Sie haben je 3 Kugelschüsse in den Kopf bekommen und es wurde dann auch der Vorwand Rassismus genannt. Dr. Sadek Zarza wurde im Juli 2020 in Holland von einem jungen Iraner mit dem Messer angegriffen und es wurde auch belegt, dass die Revolutionsgarde diesen Attentat in Auftrag gegeben hat. Vor wenigen Wochen wurde Herr Peshrodozei mit seiner 11 Monaten alten Tochter ermordet, ein Raketenangriff in Hawler, die Hauptstadt der autonomen Region Kurdistan, Iran. Es gibt keinen Schutz für die Kurden, weder in der Heimat, die ja überall besetzt ist und belagert ist, noch in Europa. Was können wir tun, damit sich Leute wie Dada Kajal oder auch andere Aktivisten besser schützen können? Wie können wir die Politik darauf aufmerksam machen, dass wir mehr Schutz brauchen? Heute haben wir ein Podium organisiert mit dem Titel Dr. Abdurrahman Qasimlu und ich denke, dass wir dann auch wieder viele Schlagzeilen aufwerfen, müssen wir alle Angst haben in Zukunft, als Aktivistinnen und auch als Politikerinnen. Also ich glaube, das Erste, das wir tun müssen, ist, die Dinge beim Namen zu nennen. Und wir haben ein Problem
zunehmend in einer Welt, die immer weniger demokratisch und immer autoritärer wird, mit Staatsterrorismus, mit transnationaler Repression, wie man das im Fachjargon nennt, also dass autoritäre Regimes auch im Ausland ihre Opposition zu unterdrücken, einzuschüchtern und im schlimmsten Fall zu ermorden versucht. Und dieses Phänomen ist zwar weit verbreitet, aber es ist nicht auf dem Schirm staatlicher Behörden. Und ich würde sogar so weit gehen, dass wir in der Schweiz in diesem Bereich eine Art Kuscheljustiz haben. Darum kann ich das sagen, weil es in der Zeitung stand. Es wurde letztes Jahr bekannt, dass 1/5 aller russischen Geheimagenten in Europa in der Schweiz sich befinden. Ein weiterer 1/5 ist in Österreich im Übrigen, soweit man weiß. Das hat einen Grund, es hat viel mit den UNO-Sitzen Wien und Genf zu tun, aber auch mit der Art und Weise, wie Österreich und die Schweiz dieses Problem handeln, nämlich gar nicht. Weil der Schweizer Geheimdienst hat diese Information über die russischen Geheimagenten, über die iranischen hat er sie meines Wissens nicht, wir wissen es nicht, aber er macht nichts dagegen. Und jetzt ist es so, dass wir in der Schweiz in den letzten 20 Jahren dem Nachrichtendienst immer mehr Kompetenzen gegeben haben, auch mehr Personal. Und die Begründung war immer Terrorismus, aber mit Terrorismus war immer ein islamistischer Terrorismus gemeint und nie ein Staatsterrorismus, wie er sich in den Leben von ganz vielen Menschen, die hier leben, in einem Gefühl und in der gelebten Realität breit macht. Und das ist bei Kurdinnen und Kurden so, es ist bei Tibeterinnen und Tibetern so, es ist bei Ukrainerinnen und Ukrainern so, es ist bei Eritreerinnen und Eritreern so und es kommt auch immer wieder zu solchen Ereignissen. Aber wir haben weder einen Plan noch das Vokabular für dieses Phänomen in der Breite des politischen Diskurses. Der Schweizer Nationalrat hat auf meinen Antrag im letzten Jahr beschlossen, als Reaktion auf diese Enthüllungen um die russischen Nachrichtendienstoffiziere, dass der Bundesrat gehalten ist, sämtliche Personen, die sich in der Schweiz strafbar machen und verbotener Nachrichtendienst, Einschüchterung, Mord sowieso, das ist nach Schweizer Recht strafbar, dass der Bund diese Personen, wenn er sie nicht strafrechtlich belangen kann, weil sie beispielsweise eben diplomatische Immunität genießen, aus dem Land werfen muss. Und das ist eine Praxisänderung, das ist heute in der Schweiz nicht so. Man toleriert diese Menschen, die hier Angst und Schrecken verbreiten. Ich glaube, das ist mal der Punkt, wo man beginnen sollte. Also der Nachrichtendienst des Bundes in der Schweiz ist qualitativ wesentlich besser als der österreichische Verfassungsschutz. Ist gar kein schlechter Nachrichtendienst. Hat auch den rechtsstaatlichen Vorteil, dass er Schnittstellen zu den exekutiven Rechtsorganen hat, also zur Kriminalpolizei, Strafjustiz und so weiter. Österreichische Nachrichtendienst ist selbst Polizei und kann als Polizei Zwangshandlungen durchführen, was sehr problematisch ist. Aber beide Nachrichtendienste bekommen einen politischen Auftrag nicht, nämlich auszuforschen, Sie wissen es oft trotzdem, auszuforschen, wo sind die Kommandozentralen der Staatsterroristen, egal ob das jetzt eine russische, eine türkische oder eine iranische Botschaft ist. Und dann, das ist eine politische Entscheidung, da sind wir einer Meinung, diese Leute auszuweisen. Terroristen, Führer an Botschaften haben weder in der Schweiz noch in Österreich was verloren. In der österreichischen Botschaft des Iran gibt es sogar Keller- und Tunnelsysteme, die vollgestopft sind mit Waffen. Unser Verfassungsschutz weiß das und tut nichts. Das ist mal der eine Punkt. Der zweite Punkt ist, wie schützt man Menschen, Aktivistinnen und Aktivisten in Europa vor terroristischen Anschlägen?
gibt es eine ganz einfache Antwort darauf. Vor islamistischen Anschlägen ist schwer zu schützen, weil diese Netzwerke meistens nicht direkt staatlich gelenkt werden und meistens in hohem Maße dezentralisiert werden und es wirklich oft sehr schwer feststellbar ist, ob jemand, der irgendwo vom IS oder von wem anderen gelenkt wird, irgendwo einen Anschlag plant. Das ist sehr, sehr schwer zu verhindern. Direkte staatsterroristische Anschläge von ausgebildeten Agenten, etwa der iranischen Regierung, sind wesentlich leichter zu verhindern, weil man die Strukturen bekämpfen kann. Weil sie zentrale Führungsstrukturen haben, die man oben und in der Mitte angreifen muss. Wenn man das nicht tut, muss man immer warten, ob unten was passiert. Dritter Punkt ist Personenschutz. So, ich kann es für die Schweiz nicht beurteilen, ich weiß es für Österreich, Frankreich, Deutschland. Da wird sehr selten Personenschutz gegeben, auch wenn es sehr konkrete Bedrohungen gibt. Ich habe das selber mal erlebt. Da habe ich, weil ich mich über diese Salman Rushdie-Geschichte so geärgert habe, über diese Fatwa wegen den satanischen Versen, habe ich eine Abgeordnetenlesung, eine öffentliche aus den satanischen Versen in Wien organisiert und wir haben alle die schiersten Teile vom Rushdie-Buch öffentlich vorgelesen. Daraufhin waren natürlich die ganzen Mullahs auf uns eher böse und haben gesagt, jetzt muss uns irgendwas Schreckliches passieren. Darauf habe ich Morddrohungen bekommen und bin zweimal in Wien auch persönlich angegriffen worden, allerdings von einem leicht verrückten Tiroler, der Ayatollah-Anhänger war. Das bitte ich nicht zu ernst zu nehmen, ich habe es auch nicht sehr ernst genommen. Dann habe ich die ernstzunehmenden Drohungen unserem Verfassungsschutz gemeldet. Die haben das analysiert und haben gesagt, sie haben einen Vorschlag. Nachdem einige der Drohungen, sie können mich persönlich nicht schützen, weil ich meistens mit dem Fahrrad unterwegs bin und deswegen kein klares Bewegungsprofil habe. Und die Verfassungsschützer selbst fahren nicht Fahrrad. Und zweitens, ich kriege viele dieser Drohungen telefonisch, also wären Sie bereit, als Verfassungsschutz ständig mein Telefon zu überwachen? Dann habe ich mich herzlich bedankt und habe gesagt, auf diesen Schutz verzichte ich. Viele Jahre später bin ich darauf gekommen, dass in dieser Zeit der israelische Mossad auf mich aufgepasst hat. Davon habe ich überhaupt nichts bemerkt. Aber daraus kann man lernen. Also wenn was für einen österreichischen Abgeordneten nicht dringend notwendig ist, wir als, sagen wir mal, heimische Abgeordnete sind wirklich nicht vergleichbar gefährdet mit kurdischen Aktivistinnen oder Aktivisten. Völlig anderes Gefahrenpotenzial. Wir brauchen nicht wirklich Schutz. Aber wenn man es ernst nimmt, kann man relativ leicht feststellen, wer wirklich Schutz braucht. Und man muss diese Ketten oben angreifen. Und das müssen Sie in der Schweiz überlegen. Ich kann Ihnen da keine politischen Ratschläge geben, welche Interessen verletzt würden und aus welchen Gründen das in der Schweiz nicht passiert. Ich kann es Ihnen nur für Österreich sagen. Und zwischen Österreich und der Schweiz gibt es große Unterschiede. In Österreich sind das zum Teil auch traditionelle geheimdienstliche Verbindungen. In der Schweiz dürfte es mehr mit Finanzplatz zu tun haben und mit Geldinteressen. Österreich war immer das Einfallstor der russischen Geheimdienste in die Europäische Union. Bei uns hat sogar mal der russische Inlandsgeheimdienst FSB, bin ich zufällig draufgekommen, ein Büro in unserem Innenministerium gehabt. Da bin ich deswegen draufgekommen, weil ich einen meiner Freunde aus dem Verfassungsschutz getroffen habe und der hat sich bitter beschwert, dass er keinen Teppich kriegt. Und ich sage, ja, was ist das Problem? Sagt er, alle meine Kollegen haben vom russischen Inlandsgeheimdienst Teppiche geschenkt bekommen und ich nicht. Dann habe ich gesagt, ja, wie läuft das? Ja, die haben bei uns im Innenministerium ein Büro und da haben sie viele Teppiche und die schenken österreichischen Beamten immer Teppiche. Ich kenne die Gegenleistungen, das sind dann die Flüchtlingslisten aus Tschetschenien.
die werden dann abgetauscht, befürchte ich, gegen Teppiche. So läuft das. Das heißt, und jetzt komme ich wieder zurück zu den Menschen in ihren Heimatländern. Ja, was sollen die von uns halten, wenn bei uns solche Zustände herrschen? Die haben ja nicht das Bild von Europa, dass sie sagen, das sind unangreifbare Rechtsstaaten, die jedem Verbrechen mit ungeheurer Konsequenz entgegentreten. Sondern die merken, mit denen kann man alle Geschäfte machen. Mit denen kann man politisch alles machen. Wenn man genug Geld hat, dann kann man sich die Justiz, die Polizei und die Politik kaufen. In der Schweiz möglicherweise mit etwas größeren Summen als in Österreich, aber das müsste man sich im Detail anschauen. Jetzt möchte ich Ihnen noch was sagen. Ich sage jetzt, warum diese Qassemlu-Geschichte so bedeutsam ist. Es hat jede Menge politische Morde, nicht nur an Kurdinnen und Kurden, ersparen Sie mir die ganzen Geschichten, in den letzten Jahrzehnten gegeben. Der Qassemlu-Mord war aus einem Grund von ganz besonderer Bedeutung. Ich kannte Abdulrahman Qassemlu persönlich nicht, aber inzwischen weiß ich sehr viel über ihn. Ich kannte sehr gut Massoud Barzani, Jalal Talabani und ich habe sogar den seltsamen Öcalan in Damaskus kennengelernt. Der ist in einer riesigen Versteckwohnung gesessen und hat dauernd türkische Militärspots angeschaut und türkische Militärmärsche. Das war wirklich ganz seltsam und hat mir erklärt, wie toll er die NATO findet, bis er draufgekommen ist, dass ich ja aus Österreich komme, wo wir eher der NATO kritisch gegenüberstehen. Dann hat er gesagt, ja, eigentlich ist er auch gegen die NATO. Es war eine ganz seltsame Erfahrung. Ich habe viel von Talabani gehalten und auf eine bestimmte Art auch von Barzani, der sehr genau gewusst hat, was er in seiner Region tut. Aber von all diesen Vieren war Qassemlu der einzige mit einem wirklich europäischen Format, der also die Sache der Kurdinnen und Kurden in Europa nicht nur erst übersetzen konnte, sondern was viel wichtiger war, der Europäern und Amerikanern klarmachen konnte, was die strategischen europäischen und amerikanischen Interessen in Kurdistan sind. Sie dürfen eins nicht vergessen, wie die Frau Qassemlu bei mir im Büro gestanden ist, habe ich gerade gewusst, dass es Kurden gibt und dass die ganz ordentlich kochen. Mehr habe ich über sie nicht gewusst, weil ein kurdischer Freund immer ganz gut gekocht hat. Dann habe ich mich damit beschäftigt, habe unsere Außenministerin gefragt, was sie davon hält im Parlament, und die hat gesagt, es gibt keine Kurden. Das ist Standpunkt des Außenministeriums, dass Kurden eine politische Erfindung sind. Und dann habe ich mich kurz geschlossen mit Leuten wie der Daniel Mitterrand und dem Dani Cohn-Bendit und Leuten im amerikanischen Senat und im britischen Oberhaus. Und wir haben einmal begonnen, die Geschichte zu erzählen, dass es sowas wie Kurdinnen und Kurden überhaupt gibt. Hat ja niemand geglaubt in Europa. Aber der Vorteil von Qassemlu war, dass er eine Geschichte erzählen konnte, die gebildete Menschen in Europa verstanden hat, weil er die kurdische Kultur und die französische Kultur gehabt hat. Und deswegen aus französischer und europäischer Sicht erklären konnte, warum Kurdistan wichtig ist. Und das konnte teilweise Talabani, und das hat zum Beispiel Barzani überhaupt nicht interessiert, und Öcalan hat überhaupt eine andere Vorstellung von Politik gehabt. Und das ist der entscheidende Unterschied. Und die iranischen Terroristen haben ganz genau gewusst, wenn sie Qassemlu töten, dann töten sie nicht nur einen Parteiführer, sondern einer der wenigen, die strategisch wirklich gefährlich für das iranische Regime sind. Und auf eine bestimmte Art können Personen wie Qassemlu ganz schwer oder gar nicht ersetzt werden. Und das ist das, was von 1989 bis heute nachwirkt, weil Sie müssen nur versuchen, sich vorzustellen, was sich in der kurdischen Frage entwickelt hätte, wenn Qassemlu weiter arbeiten hätte können. Das hätte nicht alles verändert, aber in Europa und in den USA hätte es einen Unterschied gemacht. Ich war mal im State Department als Abgeordneter in Washington und habe gesagt, da gibt es einen Kurden namens Jalal Talabani, der ist in der Region sehr wichtig. Darauf sagt mir der Desk Officer, das sind die Regionalzuständigen,
das interessiert sie nicht, weil es eine Frage. Und dann 5 Jahre später hatten wir es geschafft, dass der regionale Desk Officer des State Department Jalal Talabani offiziell empfangen hat. Qassemlu hätte es viel leichter gehabt. Der wäre sofort empfangen worden und den hätten die auch verstanden. Und das ist der große Unterschied. Und deswegen sind oft einzelne Mordakte Akte, die in der Geschichte was verändern können. Und in diesem Fall sehr zum Negativen. Und das ist keine Frage von 1989, sondern eine Frage, die leider bis heute nachwirkt. Danke sehr, Herr Dr. Pilz, für diese ausführliche Erklärung. Vielen Dank. كاكفوات آخرين برسيارم أويا وك حزب ديمقراطي كردستاني إيران تداوى كاريكو لأندام بارلمان كان هيا. زۆر سپاس. دیارە پێشەوەی کە جوابی پرسیارە بدەمەوە پیلز باسی کرد کە بۆ خۆی ئاگای لێ نەبووە موسادی ئیسرائیل پاراستوێتی. ئەو بۆ خۆی ئاگای لێ نەبووە موساد پاراستوێتی. ئێمە هیچ پەیوەندیەکمان لەگەڵ موساد نییە بە تۆمەتی پەیوەندی لەگەڵ موسادە ترۆرەکرین. جیاوازی ئێمە ئەوان زۆرە. بۆیە دەبێت کارێک ئەندام پارلمانەکان بیکەن پێش هەموو شتێک ئەوە ڕوون بکەنەوە کە ئینسانیەت لەسەرەوەی هەموو شتێکە، لەسەرەوەی هەموو بەرژەوەندیەکی ئابووریە. بابەتێکی دیکەش ئەوەیە کە پەروەندەی دکتۆر قاسملو دا نەخراوە هەتاکو بکرێتەوە بە دوواداچوون و پەیگیریکردنی ڕاگیراوە. پرۆسەی زۆر دەستی پێکردووە لە زۆر لاوە هەوڵی بۆ دەدرێ مەسەن هەرێوە هەوڵ دەدەن هەموو کوردی هەر چوار پارچە خەڵکی هەموو دنیا هەر کەسێک کە ئەو پرسەی بۆ گرینگە مەسەن واژۆی بکە لە پارلمانەکانی ئوروپا بکەونە بەرباس. بۆیە داواکاریمان ئەوەیە پێش هەموو شتێک پەیوەندیە ئابووری و بارزارگانیەکانیان لەگەڵ وڵاتی ئێران بپسێنن، سپای پاسداران بخەنە لیستی ترۆرەوە. دیارە ئەو کاتەی ئۆتریش دەیتوانی کاری وا بکە، بەڵام قانونێک و یاسایەکە لە ئۆتریشا هەیە دەڵێ کاتێکە مەحکەمە ئەکرێ پەروەندەیەک کە قاتڵەکان وجودیان هەبێ بەداخەوە ئەن قاتڵەکانیان بەرەوتاران ئیسکۆرت کردەوە و بڕیارێکی دیکەشیان هەیە دەڵێ هەر کاتێک قاتڵێکە نەما هەتاکو 10 ساڵ پێم وابێ ڕەنگە دکتۆر پیس باشتر بزانێ ئەو محکەمەیە درێژەی هەیە دوای 10 ساڵ ئیتر پەیگیریکردنەکەی ڕادەوەستێ. بۆیە بە باوەڕی من حکوومەتی ئێستای ئۆتریش بە پێی ئەو بەڵگانەی کە هەموو لایەک ئاگادارن داوای لەبردنێک بە گەلی کورد و حیزبی دموکرات قەرزارە لە پای ئەو کارە خراپەی کە حکوومەتی ئەو کاتەی ئۆتریش کردی و ئەو پرۆسەی کە ئێستا پارلمانی ئوروپا دەستی پێکردووە هیوادارم کۆمیسیۆنی یەکێتی ئوروپا تەئیدی بکە و باقی وڵاتانی ئەندام یەکێتی ئوروپایش بۆ جارێک و بۆ هەمیشە دەبێت ماکەی تروریستیەکە و تاک بە تاکی ئەندامەکانی لەبەرچاو بگرن و وەکو تروریزمی نێودەوڵەتی کۆماری ئیسلامی ڕسوا بکەن. ئەوە داوای ئێمەیە وەک حیزبی دموکرات. زۆر سپاس. کاتەکەمان بەداخەوە کۆتایی پێهاتەوە پێمان خۆشە 10 دقە تا 15 دقەش بۆ پرسیاران دانێن. تروسکە جان میکرۆفۆنەکە گە بتوانی بژێڕێ هەر کەسە پرسیارێکی ئەگەر هەبێ دەستی هەڵێنێ و تکایە بە کورتی پرسیارەکان بکەن. Es gibt noch Zeit für Fragen. Ihr dürft gerne die Hand aufstrecken und Ronay wird Ihnen das Mikrofon übergeben. Ich heiße Jafar Stek. Ich kann natürlich auch auf Kurdisch fragen, aber ich denke, wähle mal zuerst Deutsch. Ich denke, diese Beiträge sind sehr schön, aber was auch Schutz belangt, allgemein für Flüchtlinge oder jetzt im Speziellen mein Volk Kurden, wir genießen nicht den Schutz in ganz Europa als Flüchtlingsanerkennung. Das heißt, wir sind hier als Flüchtlinge aufgenommen, jeder mit seiner eigenen individuellen Geschichte. Also nicht, dass wir quasi als Flüchtlinge anerkannt sind, dass wir unsere Heimatkrieg gibt, dass wir unterdrückt werden von Iran oder von der Türkei. Ich denke, in des politischen Diskurs fällt das, vor allem in der Schweiz. Oder Frage an
Sozialdemokratische Partei etwas unternehmen, dass es Kurden und Kurdinnen in der Schweiz zu ihren Zugehörigkeit anerkannt werden. Das ist, denke ich, etwas sehr Wichtiges. Andererseits ist, wenn wir diesen Schutz gewähren könnten, dann würden wir auch keine Angst haben. Angst haben, uns bewegen, politisieren und dann auch uns mobilisieren, in unserer neuen Heimat, Schweiz oder Österreich leben zu können. Andererseits ist auch ein gutes Zeichen, dass es man Iran und die Türkei sagt, diese Menschen sind hierher nur wegen ihrer Identität oder Angehörigkeit. Ich denke, das ist doch wichtig. Macht haben wir heute. Wir werden auch immer reicher. Die Schweizer werden uns ja nicht ausschaffen wollen, weil wir haben erheblich auch reiche Menschen auch. Aber in der Politik sind wir auch sehr stark. Immer mehr Kurden und Kurdinnen nehmen in der politischen Geschehen teil. Und ich denke, in Zukunft muss man auch uns in der Schweizer Politik, auch in der österreichischen Politik mitrechnen oder mit uns rechnen können. Politik ist ja immer das Ergebnis von Kämpfen und von politischen Mehrheitsverhältnissen. Und wir haben nach Ausbruch des schrecklichen Angriffskriegs Russlands auf die Ukraine gesehen, wie schnell es gehen kann, auch mit Menschen anständig umzugehen, die vor einem Krieg flüchten müssen, wenn man will. Und wir haben diesen Schutzstatus S aktiviert und alle Menschen, die aus der Ukraine in die Schweiz kommen, die haben Anspruch auf diesen Schutzstatus, einfach mal, weil wir wissen, dass in der Ukraine Krieg ist. Und das hat sehr viel auch damit zu tun gehabt, dass zu Beginn dieses Krieges eine große Welle der Solidarität mit ukrainischen Geflüchteten geherrscht hat. Zum Glück, das hat verschiedene Gründe, zum Teil auch rassistische Gründe, das muss man an dieser Stelle auch sagen. Aber es hat etwas verändert in der Schweizer Gesellschaft. Und ich glaube, dass sich so etwas auch in Bezug auf andere Völker ändert, hat sehr viel damit zu tun, wie man in der Mehrheitsgesellschaft über diese Menschen denkt. Und du hast die Antwort, glaube ich, schon zum Teil selber gegeben. Es ist wichtig, dass man sich in der Schweizer Demokratie, die ja eine sehr lebendige und partizipative ist, einbringt und damit die Herzen und die Köpfe der Menschen erreicht. Ich glaube nicht, dass es heute möglich ist, eine pauschale Anerkennung für Kurdinnen und Kurden in diesem Land zu erreichen. Aber ich glaube nicht, dass es unmöglich ist. Aber ganz praktisch muss man sagen, oder die Schutzquote für Menschen, die aus zum Beispiel der Türkei flüchten, und das sind vor allem Kurdinnen und Kurden, die ist sehr hoch. Also Menschen kriegen in der Schweiz Asyl, wenn sie auf der Flucht sind. Aber auch das kann sich ändern. Wenn wir schauen, wie die SVP die Hetze gegen geflüchtete Menschen vorantreibt und auch wie sie die Kriterien verschärft für Menschen, die einmal hier sind und nichts Falsches getan haben, außer überlebt zu haben auf der Flucht, dann gibt es noch sehr viel zu tun. Und ich glaube, es ist wirklich wichtig, und ich möchte das aufgreifen, was Peter Pilz gesagt hat, diese Verständigung zwischen den Kulturen, die, glaube ich, nicht kann nur ein einzelner Mensch leisten. Es gibt Talentierte und weniger Talentierte. Aber diese Arbeit muss geleistet werden. Und auch das ist eine Arbeit, die Kurdinnen und Kurden in der Schweiz leisten können und müssen. Also ich glaube, es reicht nicht, sich nur politisch für seine alte Heimat zu engagieren. Man muss sich auch für seine neue Heimat engagieren, wenn sich etwas verändern soll. زور سپاس بوی آفتان آواز بوی کردی کارمانی از کارمانی بودجه. Ich heiße Niaz Erdem, ich bin ein Politiker von SP, Gemeinderat von SP Zürich. Und ich sehe viele Punkte mit Kurden, dass wir nicht zusammen sind. Erster Punkt. Am Nebenjäg, am Himmel, Herrenjäg. Am Kurian Schenerken, am Negan, alle Karriere zusammen. Und so Jeboji, Haval Nahalbergi, wo, also Sie haben das gefragt, ich habe viel
verschiedene Führer in Kurden in Rojava und Barzani, Talabani gesprochen. Die haben jede andere Sicht, jede andere Ideologie über Kurdistan. Aber alle stimmen für Kurdistan. Und die Frage muss, wir haben Geschichte, Engländer, Franzosen haben uns verteilt. Wir sind nicht verteilt gewesen. Und nachher Islamisten haben unsere Armenier von unsere dort rausgeschmissen. Weil sie haben gesagt, die kommen Christen, bringen euch alles um. Mein selber Großvater hat erlebt, er hat 20 Armenierinnen versteckt, dass sie nicht sterben sollen. Und darum ist Frankreich, England ist auch schuld, wie die heute islamische Länder. Und jeder islamische Länder sagt, wir sind Bruder. Wir sind keine Brüder. Wir sind von Osmanen in der Mesopotamie gesehen. Unsere Gastfreundschaft hat uns Land verkauft. Wir sind so gut für Gast. Und wegen dem ich frage, und die andere Frage ist, wir müssen in Europa jede demokratische Partei mitmachen. Wir sind zu spät sogar. Wir können alles über Parteien wissen. Oder welche Parteinähe von uns müssen wir mehr kontaktieren. Ich bin selber so 7 Jahre im Gemeinderat, habe ich vielmal über Kurdistan im Gemeinderat, wir haben Postulate gereicht, wir haben über Rojava viel gesprochen, wir haben dann Unterstützung gemacht, Postulate eingereicht für Unterstützung für Rojava. Und wenn wir nicht mitmachen, dann machen wir nicht. Und nur kurdische Thema, das bringt uns nicht. Danke für eure Sprache. ناویم عمار داوود از خوازم برنگی گرمپری تروریست بنارم و برنگی کردی بلکی سرسکنی لدبی دما قومره گل تروری بناره دبی مرل بنگاه تروری بناره گو ترور ایرو روش کوهاتیه بنگاه تروری بنگاه که دینی اولیه دما گو هگر ام سرگیاد بی ام بسکنه کس نگاری کسی که بپارێزن پاراستن دەبێ گومەرە کارە بێ ژکانی ئاگۆ ترۆر ژێ دەرکەتی مەرە وێدا قوت بکەن ئەس کارە بێژم 90 سەدی ترۆر دهندەرێ دەولەتên ئیسلامی de tên bikaranîn ji ber dihindêrê Qur'anê de got heftê û yek cih hatinin ku bi navê cihadê hatiye bikaranîn ew dihêle û 24 ayatin henin fêrzinin ewana jî yekî dûj dikin li ser erhabî. Dema gomere nikare be ji tovê veya ji bilgehê wê di gomere jêke ez bawerim ticarî merê nikare be kesekî biparêze û merê nikare be jî kesê milletan ev milletê ku negelkî pişirmantiyê girêdayînin wan biparêzin. Jak представите така? Also ich danke Ihnen für diese wichtige Anlass, wo wir über wichtige Personen, die in kurdischen Geschichte entstanden sind, dass Sie geredet haben. Ich glaube, wir müssen vielleicht darauf achten, dass wir am Ziel nicht vorbeigehen. Das bedeutet, Qasımlu, ihre Ermordung hat erstens viele Fragen hinterlassen, was darum geht, können wir wirklich wichtige kurdische Personen, die in der Geschichte entstanden sind, überhaupt immer noch für Kurdenfrage einen einflussreichen Position nehmen? Oder ist das überhaupt ein Schicksal, dass sie wirklich irgendwann ermordet werden? Das ist für uns ein sehr, sehr wichtiger Indikator, uns wirklich die Frage zu stellen, wo stehen wir im Moment. Und zweitens, konnte vielleicht auch überhaupt der Abdullah Öcalan auch in Europa einen Sitz haben.
Vielleicht konnte er auch noch länger bleiben und über Kurdenfrage viele wichtige Gespräche geführt, viele wichtige Lobbyarbeit gemacht, aber er konnte auch nicht bleiben. Er musste auch wieder zurück. Wenn er länger geblieben wäre, wissen wir natürlich nicht, ob er ermordet worden wäre. Das ist auch eine andere Frage. Hat die Geschichte sich wiederholt? Muss sich die Geschichte natürlich wiederholen? Was bleibt uns übrig als Kurde? Wo steht überhaupt unsere Einheit natürlich? Wo stehen wir mit unserer Einheit? Lieber Fabian, du hast sehr gut natürlich auch formuliert, klar. Die Europa hat ein großes Herz für Kurden. Das erleben wir auch, das sehen wir auch natürlich. Dann müssen wir uns vielleicht zurückfragen, wie wir mit unserer Einheit, wie wir mit unserem wichtigen politischen Engagement, wo wir überhaupt stehen. Und erst wenn wir diese Einheit niveaumäßig ein bisschen nach vorne ziehen, dann werden wir auf jeden Fall mehr respektiert. Dann werden wir unsere wirklichen Probleme sehr bewusst sein und können wir auch in jeder Plattform gut dastehen und sagen können, was wir wirklich wollen. Wenn wir von Terrorismus überhaupt reden müssen, dann stelle ich natürlich jede Art von Beziehung von der Türkei zu unserer Autonomie Kurdistan, zu jeglichen, stelle ich selber in Frage. Wenn ich das in Frage stelle, dann würde ich auch auf jeden Fall auch eine klare Position, dass wir eine ganz klare natürlich Ziel haben, was wir überhaupt wollen. Kannst du bitte die Frage definieren, bitte? Natürlich. Und an wen ist die Frage gerichtet? Auf jeden Fall, klar, natürlich. Bitte, Von dem her finde ich das sehr, sehr wichtiger Anlass. Und Qasımlu wird auch natürlich für uns immer noch in Geschichte, nicht nur in Geschichte stehen, auch natürlich in unserem Herzen. Dankeschön. Und danke euch ganz, ganz vielmals. An wer war die Frage? Eine Frage. Truska. Frage bitte noch. An wer war die Frage gerichtet? Das war keine Frage. War keine Frage. Bitte wenn das die Mikrofon da jnek ist perspektiva. زۆر بەخێر بێن زۆر سپاسی لە کرای ئاشتیگەکەم و پرسیارەکەم بۆ خەتوکەژاڵە ئەو ڕێکخراوانە چۆن دەتوانن پرسی کورد و کوردستانی بوون بەردەپێش بەپێی ئەو ئەزموونەکە سپاس بۆ تەناسکە گیان هەرەکو زۆر ئێمە لە بینی خۆمان لە بینی کوردەکان باسی ئەوەی دەکەین بەداخەوە ئێمە ڕەنگە زۆر خۆمان ماندوو بکەین بەڵام بەرهەمی کاریمە زۆر لە خوارەیە ماندووبوونێکی زۆر بەبێ بەرهەمێکی کە بتوانێت جوابگۆی وەزعیەتی ئێستای کورد بێ ئەویش دەگەڕێتەوە سەر ئەوەی کە ئێمە دیارە هۆی مێژووی هەیە بەهۆی 100 ساڵ زوڵم لێکردن دابەشبوون سیستمی دیکتاتۆری بەسەر بەشەکانی هەموو بەشەکانی کوردستان و هەروەها داگیرکردنی خاک و زمان و کولتور هەر بەو نسبەتەشەوە لە ژێر تەئسیری کولتورەکانی جیاوازی کە بەسەرماندا زاڵ بوون هەر یەکەی بیر و باوەڕێکمان هەیە و زۆرمان بۆ ئاستەمە چونکە ئێمەیان وەکو تاکی کورد وا پەروەردە کردووە کە بڕوا بەخۆبوونمان نەبێ و چون بڕوا بەخۆبوونمان نییە ئەوەندەی دەبەرابەر دوژمنان و بێگانەدا نەرمین ئەوەندە دەبەرابەر خۆماندا توندین و کەم لێکتر قبول دەکەین و حەزرین ئامادە بین لە پێناو یەک ئامانج کە ئەویش کورد بوون و کوردستانی بوونە کار بکەین کێشەکەی گەورەی ئێمە ڕەنگە لێرەدا بێ ئێمە دەپڕژەینە سەر هەموو بیر و باوەڕێکی چەپ و یەکێتی گەلان و یا زۆر بیر و باوەڕی دیکە بەڵام زۆر کەم ئێنەرژی خۆمان لەسەر ئەوەی دادەنین کە هەموو شتێکمان لە خزمەتی ناساندنی کورد و کولتوری کوردی وەیان زمانی کوردی دەگەڵ نەتەوەکانی کە ئێمە دەگەڵیان دەژین لە دەرەوەی وڵات بێ یەکێک لەو کارانەی
کە دۆستانیش باسییان کرد کە دکتۆر قاسملو زۆر بەوردی ئەوەی لە ئوروپای دەکرد و حەولی دەدا پرسی کورد وەکو خۆی هەیە هەم لەباری کولتورێەوە و هەم لەباری دۆستایەتەوە هەم لەباری نێونەتەوەیەوە و هەم لەباری ڕێکخراوەیەوە بە لایەنەکانی دیکە بناسەنێ و لەو بارەیدا تەنیا کەسێک بوو دەتوانم ئەوەی بڵێم کە توانی بووی ئەو پردە لە بینی میلەتی کورد و دەرەوە و بە تایبەتی ئوروپادا دروست بکە بەڵام بەداخەوە ئێستا کەسێکی وەک دکتۆر قاسملو نەماوە ڕێگاچارەت چییە؟ ئایا ئێمە چەندە ساڵی دیکە لەسەر بیرروڕای جیاواز بەهۆیەوە کە لە بەشی جیاواز هاتووین ئەو هەموو ئێنەرژیە بەهەدەر دەدەین ڕەنگە ئەو پرسیارەی لە خۆمان بکەینەوە وەختی ئەوەی نەهاتووە هەمومان بۆ یەک مەبەست بێجگە هەر بێر و باوەڕێکمان هەبێ ئەویش بۆ کوردبوون هەموو ئەو ڕێکخراوانە لە ڕێگای کوردبوون و کوردایەتیدا بتوانین لە ئوروپایە هاوڕا کار بکەین و ئامانجیشمان ئەوە بێ کە پرسی کورد بە دنیای دەرەوە بە ئوروپا ئێمە کە لە سوئیسین بە سوئیسیەکان بگەێنین زۆر جار هاوڕێیانی کوردی خۆمان گلەیە دەکەن یەکێک لە گلەیەکان کە لە ڕێکخراوی ئاشتی ڕەنگە بکەن جاری وایە لەبەر ئەوەی کە خۆیان توانایان نییە و جاری وایە لەبەر ئەوەی کە جیاوازی کارەکان نازانن ئەوەیە چۆن سیاست و کولتور پێکەوە دەتوانێت تێکەڵ بکرێ بەڵام ئێمە نەتەوەیەکین کە ناچارین سیاست و کولتور و زمان و پەیوەندەکان و هەموو شتێک بە یەکەوە بکەین چونکە ژیانیمە ڕابردوویمە مێژوویمە ئەوەی بەسەرماندا سەپاوە ئەوە دەخوازەیە کە ئێمە لە خوارە ڕاهەتا سەرەیە هەموو شتەکان هەموو هەنگاوەکان بە گرنگ بزانین و بتوانین لەوەیدا هاوکاری بکەین پێم وایە یەکێک لە کێشەکانم هەروەک دیسان بێم بۆ قسەی سەرەتایی ئەوەیە کە ڕێکخراوەکانی ئێمە ناتوانێن لەگەڵ لەسەر یەک ئامانجی سەرەتایی کە ئەویش کوردبوون و کوردستانی بوونە ڕێک بکەون ئەوە ڕەنگە کێشەی هەر ئەسڵی ئێمە بێ Wenn ich darf, würde ich trotzdem noch gerne etwas dazu sagen. Ich bin völlig einverstanden damit, dass das kurdische Volk geeint sein muss, um stark zu sein. Aber eben geeint in seiner Vielfalt. Ich glaube eben gar nicht, dass es eine Schwäche ist, dass es auch Unterschiede gibt, dass es einen Streit gibt über den richtigen Weg. Ich glaube nicht, dass das das Problem ist der kurdischen Frage, sondern es ist eigentlich die Stärke. Ich sehe das Problem woanders. Wir sind jetzt mehr als 100 Jahre nach dem Vertrag von Lausanne und der Nahe Osten steht in Flammen, wie er wahrscheinlich noch nie in Flammen gestanden ist. Und verantwortlich dafür ist Europa, sind die ehemaligen Kolonialmächte, die nicht nur die Grenzen so gezogen haben, wie sie gezogen haben, sondern auch diese Konflikte befördert haben, dass jetzt die Situation so ist, wie sie ist. Und ich verstehe, dass sehr viel Misstrauen da ist gegenüber diesem Europa, jetzt in dieser Situation, dass man sich davon keine Hilfe erhoffen kann oder will. Und trotzdem glaube ich, dass eben die Antwort in dieser internationalen Solidarität liegt und liegen muss. Und dass man das erreichen kann, dafür braucht es Personen wie Qassemlou, die eben auch die europäischen Politikerinnen und Politiker mit einbeziehen wollen. In der Lösung der kurdischen Frage liegt der Friede und die Stabilität und die Demokratisierung des Nahen Ostens. Und ich glaube, diese Frage wird in den nächsten Jahren noch viel mehr an Bedeutung gewinnen. Aber dafür muss man arbeiten und man muss auch bereit sein, Europa eine Rolle und eine Verantwortung in diesem Prozess zu geben. Natürlich hat Europa das kurdische Volk im Stich gelassen und vergessen. Aber die Lösung kann doch nicht sein, deshalb Europa zu vergessen, sondern es muss darin liegen, Europa in die Pflicht und in die Verantwortung zu nehmen. Und das kann man auch tun, ohne dass man sich in allen Fragen einig ist.
Also, ich habe schon so viel Politik hinter mir, dass ich immer versuche, möglichst konkret zu sein und möglichst darüber nachzudenken, gibt es irgendwelche Fragen, die wir uns nicht gestellt haben und wo wir uns über Jahrzehnte drüber hinweggeschwindelt haben. Da gibt es eine Frage in Europa und eine in Kurdistan. Die Frage in Kurdistan ist ganz einfach. Es hat immer zwei große Kulturen gegeben, nicht nur in Kurdistan, die des bewaffneten Widerstands und die eines friedlichen politischen Weges. Die müssen sich nicht komplett über lange Zeit gegenseitig ausschließen, aber versuchen Sie sich, das ist kein Plädoyer von mir für das eine oder das andere, aber versuchen Sie sich einmal vorzustellen, wie es heute ausschauen würde, wenn es den bewaffneten Kampf der PKK über Jahrzehnte nicht gegeben hätte. Ich sage nicht, dass das besser ist oder schlechter ist, sondern ich sage, dass vieles vollkommen anders wäre. Es gibt möglicherweise Situationen, ich tue mir das sehr leicht als Österreicher zu sagen, wo man sagt, ja eigentlich bleibt uns nur diese Form des Widerstandes und des Existenzkampfes. Aber, wie wir jetzt gerade in Palästina sehen, bestimmte Formen des bewaffneten Kampfes stärken bestimmte Regimes. Und Erdogan ohne den bewaffneten Kampf und den Terror der PKK wäre wahrscheinlich längst nicht mehr an der Macht, obwohl ich viele Kurdinnen und Kurden in der PKK gut verstehen kann. So, das ist einmal die eine Seite. Und das muss man sich genau überlegen. Und ich bin nicht mit allem solidarisch, nur weil es den Leuten schlecht geht. Das zweite ist hier und Europa. Machen Sie sich bitte keine Illusionen. Bestimmte Entwicklungen stärken autoritäre Entwicklungen in Europa. Und wenn autoritäre und rechtsnationalistische Entwicklungen in Europa, gerade auch in Österreich, da ist die Situation wesentlich gefährlicher als in der Schweiz, wenn die noch stärker werden, dann werden sich neue politische Führungen mit autoritären Führungen von der Türkei bis in den Iran und Ungarn und Russland verbünden. Und dann werden sie plötzlich Bündnisse haben, die sie sich heute gar nicht vorstellen können, wo sich das falsche Europa mit dem falschen Iran verbündet. Das ist eine ganz konkrete Gefahr. So, und jetzt sage ich Ihnen noch das Dritte, und das klingt eher deprimierend. Was sollen wir, wenn diese Überlegungen überhaupt sinnvoll sind, was sollen wir aus dem mitnehmen? Na, jetzt einmal gar nichts, weil wir alle das nicht ändern können. Aber wir können zumindest diese Fragen stellen und in einem einzigen Punkt, und das ist sehr wichtig, was mein Schweizer Kollege gesagt hat, zur Kenntnis zu nehmen, dass es uns Österreichern und Schweizern vollkommen wurscht ist, wenn sich Kurden mit sich selbst beschäftigen. Das interessiert uns nicht. Wir haben unsere eigenen Sorgen. Warum sollen wir uns kurdische Sorgen machen? Aber wenn sich Kurdinnen und Kurden hier einmischen, dann werden wir draufkommen, dass wir zum Teil sehr ähnliche Sorgen haben. Und dann werden kurdische Sorgen, jetzt hätte ich fast gesagt Sorgen und Sorginnen, so weit bin ich schon, dann wächst das gegenseitige Verständnis, dass man ja eigentlich viel mehr gemeinsame Interessen hat, als man ursprünglich glaubt. Also Schluss mit dieser kurdischen, ich habe nie viel gehalten, ich habe früher vor der Kurdengeschichte habe ich sehr viel für die PLO gemacht. Ich erspare Ihnen die ganzen Geschichten. Schluss mit dieser Solidaritätsfolklore, nur weil Sie als Kurdinnen und Kurden uns nachweisen können, dass es Ihnen historisch ziemlich schlecht gegangen ist und dass Europa ein großes Maß an Schuld trägt. Das wird Europa auch in Zukunft wurscht sein und Sie werden nichts dadurch gewinnen. Aber es ist wichtig, dass Sie historische Verantwortung einfordern, das ist selbstverständlich. Aber Sie müssen durch Ihr eigenes politisches Gewicht in der Schweiz und in Österreich klar machen, dass es um Sie geht. Weil dann geht es erst um Kurdistan.
Und wir müssen uns gemeinsam überlegen, wie wir die grauslichsten Regimes die in Österreich drohen und vielleicht in Frankreich und in Deutschland. Schweiz kann ich da wirklich nicht so beurteilen, weil sie so ein seltsames System haben, dass ich es bis heute nicht verstehe. Das kann für uns alles so verheerend werden, dass sie sich die kurdische Solidarität irgendwo hinschreiben müssen, weil sie es dann mit Österreichern und Schweizern zu tun haben, die selber Solidarität brauchen. Wir sind an einem historisch ganz entscheidenden Punkt, wo es darum geht, dass wir hier Kämpfe gewinnen, damit wir Kämpfe um Kurdistan führen können. Ich hoffe, dass ich damit niemandem zu nahe getreten bin. Dankeschön. Ich danke euch herzlich für diesen spannenden Abend und dass ihr da wart, Herr Dr. Pilz, Herr Fabian Molina. Vielen, vielen Dank. هذا كجال زور سپاس بۆ هاتنەوە گەورەت کردین کاک فواد هەروەتر زۆر مەمنون سپاست دەکەم پێم خۆش بوو یەک شتێکی کە ئاماژە پێ بدەم هەروەکو ئەو دوو ئەندام پارلەمانە ئەوروپایانە کوتیان ئەمە دەبی خۆمان تێکەڵ بکەین لەگەڵ سیاسەتی ئەوروپایە ئەوە دقیقەن ئەڤڵین قسەی ڕێکخراوی ئاشتی بوو کە ئەوانە کە دەگەڵ مەدانیشتن ئەڤڵ کەس کوتمان بۆیە کە بتوانین شتێک بۆ کورد بکەین دەبی لە ئەوروپاش لەگەڵ سیاسەتی حیزبەکانی ئەوروپایی تێکەڵ بین دەبی بین فێر بین چۆن بتوانین سیاست بکەین بۆی کە وڵاتەکەی خۆمان قازانجێ بکە یەکێک لە ئەوڵن قسەکانی ڕێکخراوی ئاشتی ئەوە بوو بۆیە داواتان لێ دەکەم مەجبوور هەر حیزبی سۆسیال دموکراتی سویسێ بێ کە بۆ خۆمان دەوێداین دەتوانن حەزبێکی دیکەش هەڵبژێرن بەڵام بڕۆن تێکەڵ بن بزانن چۆن کار دەکەن چۆن سیاست دەکەن بۆیە کە فێر بین و داهاتوودا بتوانین خزمەتێک بە وڵاتەکەی خۆمان بکەین زۆر زۆر سپاس نارین ژیان تکایە وەرە پێشێ پامێکی یەک بە سپاس لە هەموو لایەکی بەتایبەت بۆ سپاس لە فەبی و پیتری بۆ ئەو بەشداریان و بۆ قسانەیان بەڵام داواکارێکی کە من دەتوانم وەک کەسێکی کە هەم قوربانی تێرۆریست بوومە و هەم چالاکوانێکی ژنم ئەوە بێکە وێڕای ئەوەی کە ئێمە بۆ خۆمان وەک کورد دەبێ حەول بدەین بەڵام داواکارەکەم لەوانیش ئەوەیە وەکو سیاست مەدارانی ئوروپایی بەتایبەت وەکو سوئیس و ئۆتریش یارمەتی دەری ئێمە بن بۆی کە ئێمە بتوانین ئەو کارە بکەین کە کۆماری ئیسلامی ئێران وەکو ڕژیمێکی تۆرۆریست بکەوێتە لیستی تۆرۆری نێونەتەوەیەوە و هەروەها پرۆسەی دکتۆر قاسملو کە بە ناتەواوی ماوە بتوانێت تەنانەت ئەگەر بە داوای لێبوردنێکیش بێ بە ئەنجام بگەیت زۆر زۆر سپاس و دەکەم بۆ گوێگرتنەکەتان Ich möchte Ihnen gerne einen kurzen Text vorlesen, den mein Vater verfasst hat. Dr. Abdulrahman Kasimlu wurde am 13. Juli 1989 erschossen. Unser Hoffnungsträger wurde durch ein Attentat ermordet. Nicht nur die Kurden und Kurdinnen aus Kurdistan, Iran, sondern auch die Kurden aus allen Teilen Kurdistans haben einen großen Verlust erlitten. Liebe Brüder und Schwestern, verehrte Gäste, wir sind sehr traurig darüber, dass seit der Ermordung unseres Anführers 35 Jahre vergangen sind. Das Schicksal seines Falles jedoch unbekannt ist und sein Blut gegen Kapitalismus eingetauscht wird. Das kurdische Volk ist ein gerechtes Volk, ein friedliebendes Volk, aber es wird denen, die es verraten haben, niemals vergeben. Deshalb fordern wir die österreichische Regierung auf, diesen Terroranschlag der Islamischen Republik Iran nicht zu ignorieren. Das kurdische Volk wartet seit 35 Jahren darauf, dass dieses Attentat aufgedeckt wird. Wir kennen die Terroristen und ihren Anführer gut, aber unser Anführer wurde in einem europäischen Land ermordet, also warten wir auf eine Aufklärung aus diesem Land. Unser Anführer war ein Freiheitskämpfer und Menschenfreund, der Freiheit für alle unterdrückten Menschen forderte und gegen Krieg, Terrorismus und Entführung war. Wenn Dr. Kasimlu kein Kurde wäre, wäre er ein Mann des Friedens wie Mandela gewesen. Leider ist Kasimlus Volk 4 Besatzungsländern unterworfen.
Iran, Türkei, Irak und Syrien. Qasımlu's Partei kämpft seit 76 Jahren für Freiheit und Demokratie und Dutzende Kader und Peschmerga haben den Märtyrertod erlitten. Ich frage Sie, was unsere Schuld ist, dass dies unser Schicksal sein soll und nicht unser eigener Staat. In Kurdistan leben mehr als 40 Millionen Menschen und das Territorium ist mehr als 45 Quadratkilometer groß. Anstatt den Terrorismus zu unterstützen, sollte die Welt einen kurdischen Staat unterstützen, der Frieden und Stabilität im Nahen Osten garantiert. Dies ist die Meinung eines Mitglieds von Qasımlu's Partei. Wir haben keine großen Armeen, Artillerie, Panzer und Kampfflugzeuge, die irgendjemanden oder einen Staat bedrohen könnten. Wir sind eine friedliche Nation und deshalb werden wir von allen Seiten unterdrückt. In dem Land, in dem Qasımlu die Freiheit seiner Nation forderte, werden 12-jährige Kinder hingerichtet, unsere Schwestern und Mütter gesteinigt und unsere Jugendlichen ins Gefängnis gesteckt, unsere Dörfer und Städte zerstört. Sie sind Freiheitskämpfer und Demokraten, also wir Kurden. Die Islamische Republik Iran ist die Quelle des Terrorismus und der Feind des Friedens in der Welt. Iranische Terroristen streifen frei in Palästina, Ägypten, Syrien und im Irak rum. Sie greifen das Hauptquartier der Qasımlu-Partei an und zerstören die Häuser kurdischer Kapitalisten. Ich fordere Sie nun auf, der Aggression Irans Grenzen zu setzen, damit der Nahe Osten Frieden und Stabilität erleben kann. Es lebe die Freiheit, es lebe Kurdistan. Dankeschön. ئێرە دەنگی کوردستانە بە کاتی ڕۆژهەڵات عەداڵەت و دادپەروەری نابێون بێ هەر کەسێک لە هەر کوێی ئەم گۆی زەویە دەژی و دڵی بۆ مرۆڤایەتی لێدەدات خوازیاری ئەوەیە جنایەتی ئاشکرای ڤیەن بێوەڵام نەمێنێتەوە بە هەر ئایدیا و بیر و باوەڕێک و بە دوور لە هەر چەشنە بەستراوە بوونێکی ڕێکخراوەی کەیەتی داوای وەگەرخستنەوەی پەراوی قەتڵی ئاشکرای قاسملووی مەزن بکات بۆ ئەوەی تێرۆریزمی نێودەوڵەتی کۆماڵی پەتوسێداورە لەغاو بکرێ بۆ ئەوەی ئەو خوێناونەی ساڵانێکە بە بێتاوانی ڕژاون بە پیرۆ نەچێ لەم هەڵمەتی واژۆکردنەدا کە لەلایەن ڕێکخراوی ئاشتی کە سازەیەکی کولتوری کوردەکانی دانیشتووی وڵاتی سویسە بەشداری بکە هەتا دەوڵەتی بەرژەوەندی خوازی ئۆتریش بێتە سەر ئەو بڕواویە بەدادۆچوونی ئەو پەراوە داخراوە بکات کە ساڵانێکە دیزە بە دەرخۆنەی کردو هەر ئەندازە واژۆ کۆ بکرێتەوە بە هەمان ڕەودا لە مەحکومیەتی ڕێژیمی تێرۆریستی کۆماڵی پەتوسێداورە نزیکتر دەبینەوە دڵنیابە واژۆی تۆ دەتوانێت ببێتە ئەهرمێکی فشار بۆ ڕیسواوی هەرچی زیاتری ئەم ڕێژیمە سەرەڕۆیە لەم هەڵمەتە وەدۆمەکەوە و بە واژۆکردنێکی چەند چرکەیی ئەرکی ئەخلاقی و نیشتیمانی خۆت بەجێ بگێنە ئێرە دەنگی کوردستانە بە کاتی ڕۆژهەڵات Ich will noch kurz hinzufügen, das ist der gleiche Mann, der vor 35 Jahren die kurdische Welt erschüttert hat, über das Radio gerufen hat, dass unser Anführer Dr. Abdurrahman Qasımlu ermordet wurde. Das tut خوش بكاك أحمد شربقي حرب خيري حرب بجي سأل سلمان بمينة زور سپاس زور ممنون. Zum Abschluss, Kakao Urmia wird uns noch ein Lied singen, das er über Dr. Qasımlu geschrieben hat. Und dann ist das Podium, geht über in das Apero. Vielen, vielen Dank. Aber bitte
für ein Foto. هیک بو ودا وکی برقا روش هلا گوتن دکتر قاسم لو مزگین بو گل وایه بمليونان اشتيمان هرور هاتن بيشيان رناسي قلي هجار دلداري خاكم ولا بمليونان اشتيمان هرور هاتن بيشيان رناسي قلي هجار دلداري خاكم ولا تجبیر ناکن دختر بنابودن برا نازانی ناتن گشکر بهارا هفت رنگ آگر اویناده روش هلات مسنجران داکتن قودا جنگی لاوی مرخاسو چلک آگر اویناده روش هلات مسنجران داکتن قودا جنگی لاوی مرخاسو چلک هوا او کی خسروان حسن حلان بصاری تجی بزانی نخواه روحنی کرشه وین پاری
سون بنرخن شهیدان بابت تگیرانه ای دختور دلوان جبیر نابیت جاریه سون بنرخن شهیدان بابت تگیرانه ای دختور دلوان جبیر نابیت جاریه دکتور دلان بوی هم زانست و رامانه پیشنگ بوی جبونا چار هیل کردستانه رشکش لهمبری ده کتن طاریا ترسه اف ببختن پاشورو شاشک رشن ایرانی جبری و خودیه ببختین طارینه اف دخوینا وان ده پرسنگ نا آرینه کرد و آری برانه بپرسن جه هردود جه هزار سالان به خدانی بیوارینه خدانی بیوارینه Raketten ada cenge Lave mirkhas u çelen وەکی هونەرمەندێکی هەوگەرا چاندێ چاند و هونەری لە ئەوروپا هەو چاندێ ئەم ژی وەکی هونەرمەندێک کوردستانی پێشەنگێک خۆی وەسا وەکی شەهید دکتۆر قاسملۆ بۆ جرایەکە ڕۆناهی بوو ji بۆ gelê Kurd bi taybet derwayê wala ji ber ku di her çar parçeyên Kurdistanê eger çûba Amedê Hewlêr û Qamişlo û Urmiya Muhabadê te behsa şehîd Dr. Qasimlû kiriba bêguman bi rêzdarî bi hirmetekî mezin pêşwazî dikene ji ber ku ser kêla xwe eger Parîsê dibiçe ziyareta wî dibêjî ku ez mirim Kurd namirî îro bi hezaran têkoşerên azadî li ser rêbaza şehîd Dr. Qasimlû Şêx Seîd û Seîd Rezayan îrokê berxwe didin bi duruşmeya jin jiyan azadî ji belav bûne hemû cîhanê şehîd namirin bejna کاتێ زانیان دڵت پاپۆڕی ئەوینە و بۆ گەیشتن بە بەندەری خۆشەویستی دەریای شەختە و سەهۆڵ دەبڕی هاتن سنگتیان هەڵدڕی کاتێ زانیان دڵت پاپۆڕی ئەوینە و بۆ گەیشتن بە بەندەری خۆشەویستی دەریای شەختە و سەهۆڵ دەبڕی هاتن سنگتیان هەڵدڕی کاتێ زانیان دڵت پردێکە پان و پۆڕ بەرەو ناخی مێژووی جیهان دەستی کوێستانت گرتووە و لە قوڵایی مەرگ و خوێنە ئەیبەی بەرەو کۆشی ژیان پەردەی وەرزی زریان ئەدڕی هاتن سنگتیان هەڵدڕی کاتێ زانیان وەرکانە دامرکاوەکانە فرۆشێنی بوومە لەرزە خنکاوەکان لە ناو خوێن تا گوێنەوە نەخشەی جیهانە شێوێنی سنوورەکان لەژێر پێتا ئەتوێنەوە وەک بڵێسەی کڵپەی ئاگر لە ناو شەوە زەنگ ئاگری هاتن سنگتیان هەڵدڕی کاتێ زانیان ناوت بووە بە جوانترین وشەی ئەوین دڵارەکانە بزوێنی کاتێ زانیان ناوت بووە بە جوانترین وشەی ئەوین دڵارەکانە بزوێنی دەنگت بووە بە چەپکە تیشک گۆمی شەوی چەوتکن و بێدەنگ دەشلەقێنی شانت داوە بە ژێر خەمی نیشتمانە و فرمێت لە چاو هەژار ئەسڕی هاتن سنگتیان هەڵدڕی کاتێ زانیان کوێستانت کردووە هێلانە و بە شمشاوی لولەی فەنگ دڵارەکان بۆ جێژوانی تیا ئەکڕی هاتن سنگتیان هەڵدڕی